Pa mi gobierno di mep no a haci nada, paso nan por a hacié, pero nan no a haciele. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hopi hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta 30 florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e ta dal duro. So SVB no ta mucho cos no. Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno, me hacían falta porque 250 son 250. E 250 a haci mi hopi hopi bon. Y sigan luchando y sigan trabajando por el pueblo como lo están haciendo, porque en verdad, en verdad, el pueblo está contento. Esunnan cu mester di dje mi ta contento cu nan haye. Sí, mi ta kere optimista cu e por yega e suma ey un dia. Mike ta haci su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Nos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so, pero pa tur hende. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Iertec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho or mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe or mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Despues di varios aña di abandono, ta restaurá e monumento di piskadornan pèrdí riba lamá. Nan tur a buska, nan haya ni un pida palu, nada. Mi yiunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Nan no haya dewe, ni sikiera pida palu, nada, nada no a haya. 33 aña bai kaba. 33 aña. 33 aña, laga su yu seis luna nasi. Su yu konosé. Kompará ku mi wela i mi tantanan, nan a logra konosé mi tata ku ta esun ku a pèrdè riba lamá. A nan por tin memoria i kosnan ku a nan por kòrda bèk riba mi tata i dor ku ami tabata baby mi no tabata tin esei, mi nunka no a logra konosé mi tata òf logra di krese kuné anto. E monumento aki ta un kaminda ku ami lo por bin antobra sinti mi tòg well connected ku mi tata dor ku mi no ta mi no tin yun rekuerdo di djele. Minister di Turismo, Transporte y Labor, Wendrick Cecilia. Compromiso cu pueblo. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. The new Kooyman brochure is here, and that means more inspiration and savings at your fingertips. From construction pros to DIYers to home decorators, you'll find everything you need to succeed. Check out our amazing savings on everything from power tools, paint supplies, home decor, and more. Score some great deals and pick up the new brochure at your local store or at kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Na Colombia bo por tin acceso na atencion medico di nivel mundial via Turismo Medico Sura, cu ta ofrece servicio di salud manera chekeo ehecutivo, cirugia y tratamento cu specialista. Si bo kier sa mas, manda nos un WhatsApp na e number plus 57 315 784 39 73. Nos ta e via safe pa bishita Colombia pa servicio di salud. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku credits. Aruba Bank ta cumpli 100 aña y abo ta invita! Join nos pa e fiesta djabièrna 19 di september na Camacuri Branch di 6 or di e tardi pa 9 or di anochi. Musica en bibo, entretenimento pa henter famia, premio di fotoboot y sorpresa grandi cu presentacion special di Touch of Steel, Buleria y Groove Masters. 100 aña! Un fiesta grandi y esaki nos kier celebra hunto cu bo. E fiesta, nos ta Centennial. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de Dimas, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djamars awe, nuebe di september. E di dos djamars di september nos ta awe. I mi kier a informa bo mesora ku ta awe ta bo e dia aña nobo di Parlamento 2025, 2026 i esei ta e motibo tambe ku foi mainta tambe awor ki kos a alivia pero foi mainta trempan esnan ku tabata bai traha tabata un kaos total pa loke ta trafiko den sentro di Oranjestad pasobra un di e adernan prinsipal ku ta LG Smith Boulevard tabata será pa motibo di e selebrashon aki ku apertura di Parlamento pa aña 2025, 2026 ku ta tur di dos djamars di sèptèmber. I by the way mañan tambe ku ta djaranson mester bisa ku e gasolin lo baha masha nada mes, masha nada, diesel lo baha alrededor di ocho sèn, sta wardando aki rato e Komunikado di Departamento di Asuntonan Ekonómiko ku ta wòrdu firmá tambe i akordá pa Minister di Ekonomia i Finansas ku ta Geoffrey Wever. Aki rato nos lo haya mas ariba informashon ofisial kuantu eksaktamente gasolin lo baha, pero e gasolin lo baha un krenchi, anto e Diesel si ta kore den ocho cents loke ta su bahada. Pa loke ta e nos restaurantan mi kier acorda bo riba Ritz pasobra Ritz ta warda bo awor aki na Sabaneta, na Dakota, LG Smith Boulevard y tambe na Bubali cu su special cuminda cayente dushi pa bo saborea un special cu nan tin merdia. Bin buske y dal bo super mesora tambe durante dia te cu oranan di anochi of un basket cu nan tin pa bo. Meskos mi kier a bisa bo ku na Gloria bo por pasa ora aki bai saboreá bo kuminda na PF Chang òf tambe na Olive Garden. Sí, nan ta ei pa bo pizza pizza, ice cream, lettuce eat, Starbucks ku fei trempan ta habrí ku bo te i bo kòfi i bo desayuno. I tambe un bon dia awe djamars pa bo bai mira bo pelíkula. E pelíkulanan ku nan tin pa bo aya na Gloria ku ta warda ariba bo awe. Tambe mi kier recorda bo mesora cu eynan na Gloria bo por sinta traha trankil, anto tin wifi, bin cu bo laptop, bo tablet y sinta traha rustig. Y bo por wak bo pelicula tambe y tin stay and play pa e muchanan por hunga den un forma safe. Aruba, no lubida ariba Taco Bell, awe ta Taco Tuesday, corda bon, Taco Bell ta corda bo cu awe ta djamars, awe ta Taco Tuesday. Anto p'esey mes mi kier a invita bo, bo por pasa na un di e Taco Bellnan, na Noord tin un, Sasaki weg tin uno, drive thru y restaurant. Patras di corte na Kini Kini Building tin un restaurant tambe di Taco Bell. Na Santa Cruz tin drive thru y tin restaurant pa bo pasa un rato, bin come trankil na Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa y tambe corda bon cu nan tin pa bo loke ta e e loke ta e the cheesy street chalupa. Sí, Cheesy Street Chalupa cu ta warda riba bo tambe na Taco Bell probecha awe comprando un combo agrega Un taco pa solamente un florin cu 50 cent. Red Fish ta habri ta warda bo ora aki bin come bo pisca, mochi di champou, filete pisca, cabaron cu batata y coleslaw y tambe bo bo calco crioyo. Yega cerca nos, nos ta warda riba bo aya na Red Fish Sasaki. Aroneis ta keda den lifen, cumindanan Kumindanan prepará fo'i di dies ora i mei kaba bo bin kome dushi. Bin buska bo kuminda den su baki pa solamente diesun florin ku sinkuenta sèn. Saka bo dilanti. Tur dia bo por varia anto bo meta wak anto bisa nan, Meneer, saka esei pa mi. E ta sak'é pa bo sea ku bami, ku batata, ku bèrdura, manera ku bo ta deseá. Na Aroneis, den Lifen. Wendy's tin su salada, baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso, combo of su so. Y di shetor caba, Wendy's ta habri cu desayuno, anto cu webo di berdad. No webo di hariña, webo di galiña fresco. Esey bo ta haya na Wendy's. Fo'i mainta tren pan. Pasa come bo na Wendy's. Kowloon ta será awe, mañan nan ta habrí p'e pueblo di Aruba. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Dos ochenta diesinco diesinco ta e number di telefon di The Grand Fish. Pasa un rato, anto bin come un special of kambe e kuminda segun e menu ku nan tin pa bo na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Unda ku bo ta, tin un Subway serka di bo, ku e wrap, e salada i e sòp ku ta bini den diferente tipo di pan, hòrná fresko den Subway. mes. Café Marily Estoba Arubiano, ora bo pasa Santana bo ta pasa e prome retonde, na bo man drechi bo ta haya Café Marily pa bo stoba Arubiano. Marina Pirata awe ta será, mañan nan ta habrí pa bo bin sinta come riba e pir rondona di piská. Sábalonan grandi ku bo ta duna pan i ta bòlter manera piraña riba boinan. Aruba su loteria ta keda parti plaka awe ta un dia kaminda abo ku shete florin invertí por dal e mini mega plus di un miyon 725.000 florin. Kòrda riba e loto sinku pa mañan 625.000 ku kuater florin so bo por gané. Loto di dia 51.000 florin, esei ta loto di dia ku dos florin bo por gané. Kòrda riba wega di katochi ku Lucky Tri. Anto ora bo ta hunga bo Multi X ariba wega di katochi i Lucky Tri, bo ta multipliká e premionan ora ku abo gana. Tambe mi kier a kòrda bo ariba e Instacash na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Marichi Printing 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing kaminda ku abo por bin seka nos pa nos print shirt pa bo. Nos tin tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke i ta print loke ku bo ke na Marichi Printing. Bo kas di imprenta di shirt Aruba. Eden Garden Coffee House ta habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Kaminda bo por saboreá bo desayuno for di ocho or di mainta, bo kòfi amor perfekto, un te tambe nos tin pa bo. I kòrda tambe ku na Eden Garden awor mèrdia den Piedra Plata prepará un tremendo almuerso pa bo, un special ku nan tin tur dia na Eden Garden pa bo saboreá. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mardugá. Anto einan bo por hasi train bo brasa, train bo pia, hasi cardio, diferente tipo mashin pa asina bo train te ku oranan di lat di anochi for di mardugá kuminsando. Bingo Aruba tur djadumingo sinkor bo por hunga bingo na bo kas anto bo gana plaka. Prome ku wega di bingo ta saka bolanan di suerte. Anto ora ku abo. Ora ku abo gana bo numbernan di bingo, bo gana bo bingo, ku tin bola di suerte den dje, ta nifiká ku bo ta haya èkstra plaka pa kada bola di suerte ku abo saka den bo bolanan ganadó. Kumpr'é na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco den Kaya Grandi serka Mariela Bosch tambe ta bende bo e weg'i bingo aki. Aruba Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nacional. E tapa cora ta warda bo. Serbes Balashi. Corda riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, awor cu sabornan nobo. Busque den supermercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota. Purina, e freskis pa e pushi, e dog chow pa e kachó adulto i e puppy chow pa e puppy ku bo tin. ProLift tambe ta warda bo pasobra ProLift tin forklift nobo nobo, gas, eléktriko, gasolin i tambe diesel. I tambe si bo kier Pallet jack, nos tin manual y nos tin electrico. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Testnan di sanger ta masha importante ora bo haci nan pa hay un resultado exacto y na bo laboratorio familiar nan ta hacié pa bo pasobra nan ta acredita. Tambe, corda pa preveni malesanan di tripa, Hasi tèstnan spesial di sushi i esei bo ta hasié na Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek Crystal di Seaport Casino, e casino ku abo por bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. No lubidá ariba Molen ku tin ambiente tur dia te ku tres or den siman. Te ku sinkor, seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Hopi ambiente, dushi lugá i pafó tin un trùk na Molen pa bo saboriá bo platter, bo burger ku nan tin wardá pa bo. Food Fit i Birkenstock tambe ta warda riba bo ku e sandalianan. E sandalianan, e sapato ku e slòfnan ku bo ta buskando di Fin Comfort ku kolekshonnan nobo nobo. Bo pia, bo ta un hende diabétiko, bo mester un sapato ortopédiko, bin un rato nos ta warda bo na Food Fit i Birkenstock. Kòrda riba Backstage Salon pa bo manicure i pedicure, massage, facial, un pakete kompleto. ta loke nos tin pa bo. Pasa bishita nos un rato. Y no lubida ariba Kentucky. Pasa nos drive-thru di Kentucky di momentonan aki, anto busca bo bucket. Si, 69 cincuenta bo ta haya 15 pida galiña. Anto tambe ocho side order di bo escogencia. Yega trankil na Kentucky. Drive-thru of tambe drenta nos restaurant y busca loke abo tin mester di Kentucky Fried Chicken. Finger licking good. Aceite na Kentucky Fried Chicken. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Airco nobo bo ta buscando? Gara un dje Oaks tambe cune cu double condenser. 649 florin. Tambe corda riba York Special cu ta bay na 549 florin. Eynan bo ta haya e airco cu miho prijs y un bon airco. Na Cool Squad na San Nicolas cu ta warda ariba bo. La Moderna ta pacus di pueblo di Aruba. Si, paña pa henter famia, carson pa sali, faha nechi, pechi portugues, e sombre, e camisa cu dashi, tanto no solamente pa adulto, pero tambe pa mucha. Tambe pa ser femenino, pa adulto y mucha, shimis bunita, blusa carson, sapato pa mucha y sapato pa adulto, hende muhe y hende homber. E Florsheim ta warda bo. Yega na La Moderna, caminda chipi chipi tine, Benchi Pik y su crew ta warda bo cu bunita bermuda. Pa bo cana suave y confortabel, unda cu bo bay, ora bo sali bay di compras of keiro ariba un cualkier dia cu bo ta liber. Bay bishita La Moderna pasobra Benchi Pik ta warda ariba bo. Do It Center y Super Do It Center tambe ta pa bo y nan ta keda na Camacuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Materialnan pa carpinteria, plywood marine, plywood rancora, biga, lata, tur cos nos tin pa bo, pego, cement, tambe nos tin garetia, halador, shovel, pick, diega seca nos y tambe tur loke ta tools, tambe nos ta bende bo tur loke abo mester pa instalacion di coriente y tambe luznan cu bo tin mester. Yega un rato na Do It Center y Super Do It Center. Corda cu na Super Do It Center nan tin un supermarket, nan tin na mes un bakery cu pan fresco, bolo, beleg y tambe cumpra bo carni, bo berdura, bo fruta aya na Super Do It Center. Mi kier acorda bo tambe cu na momento cu bo drenta Super Do It Center, na bo man drechi bo ta haya un seccion di paña cu ta warda ariba bo. Nos ta warda bo na Super Do It Center tambe. Wintun, bo ke muebla bo cas? Bin Wintun. Layaway plan nos tine pa bo na Wintun cu ta keda na Rudolf Arendstraat banda di Top Car. Nos ta warda riba bo na Wintun. Bin cumpra bo cama, bin cumpra bo set di sala, bo set di comedor, cashi pa cushina, cashi pa baño, cashi pa camber, cashi pa sala, tur cos bunita cu abo ta buscando, nos tine pa bo. E barnan di quartzstone, marmer of granite tambe ta warda riba bo aya na Wintun Home Center. Corda cu nos tin layaway plan, paga poco poco sin interes na Wintun Home Center. Yega cerca nos. Mi kier acorda bo tambe riba candle oil, butter corap, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di catochi, dos, tres, cuater cifra, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Caminda bo ta mira e logo di Bequil, drenta den cumpra bo numbernan. Ecotec tin e bakinan di sushi grandi pa bo haci limpieza necesario rond den bario y rond di bo cas y den bo cura. Bay Ecotec, bira cliente awe. Busca bo baki residencial y bo baki comercial na Ecotec. Tambe mi kier a bisa bo cu All To Car ta bende bo SUV. Nan a score grandemente den e evento grandi di Aruba Bank algun dia pasa y awor aki bo por yega cerca nan cumpra un SUV manera esaki pa 32,000 florin. Of tin otro SUV nan mas grandi, automatic, pa bo core trankil riba caya cu bo airco bon cendi, autonan di calidad, autonan cu awor aki ta domina caya ta autonan di All To Car. Changan, Bao, tur e autonan aki, SUV, 4x4, tur ta warda ariba bo. Aruba, no lubida riba campeon. Bo ta mester pisca? Bay busca bo pisca cora di platos, cama habri, cla pa hasa na Campeon Self Service. Campeon tin pa bo tambe filete di pisca, filete di pisca. Kampion tin pa bo mochi di pargo, mochi di pargo, tambe mochi di dorau, mahi mahi fresco fresco na Kampion bo ta haye. Pasa bishita un rato na Kampion Self Service y bay cu bo pisca, bay cu siboyo pica tempera, bay ke banana, bay ke pandushi, mainta ora bo yega stoma bashi, bo ta haye bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, Tur ta warda riba bo na Kampion Self Service. Nos ta ei pa bo y e frio sabroso tambe ta ei. E frio tan gusta cu ta bay mane pan cayente na Kampion bo ta haye. Smart System Security tin bo sistema di alarma y bo sistema di camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Nan ta instala smoke detector tambe. Scapa bo bida. Bida no tin prijs. Ante ora ei zorg pa abo Tin tur loke ta bo instalashon di kandela tambe den ku smart systems ta pega pa bo i nan tin patruya na riba kaya. Bo mester geld transport, smart systems ta hasi geld transport tambe awo. Oxi Plus ta ei pa bo. Oxi Plus kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. E ta kontrolá bo preshon, bo suku, e ta kontrolá bo triglicerides, e ta da bo forsa pa prevení grip. I bo ta haye na Botica Dakota i kumprando bo por gana tambe un desayuno pa dos kumprando Oxi Plus na Botica Dakota. Kooiman ta kla pa arma bo kas paden i pafó. Nos tin tur e materialnan ku abo tin mester i si den pito final material plaka kaba ku bo, nos ta yuda bo ku e material i bo ta paga poko poko. Esei ta Kooiman ku tin na bo e espasio pa hasi tur loke bo ke den loke ta material ku abo tin mester. E restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo. Restaurantan di Wine and Dine, si, buska seka bo kome dushi aki na Ke Pasa aki na playa. Bin kome dushi merdia i tambe atardi pa dinner. Café de Plaza, dushi luga pa kome. Tambe mi kier akorda bo ariba Surfside Beach Bar ku ta keda babou di kura di airport ku tin bo cocktail, un ambiente dushi kanti lama. I kòrda bani hotel bo ta haya Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper, bo ta haya Fishes and More. I tambe nos por prepará pa bo un bon karni na tango. Bin serka nos i si bo ke bai bandi lama mes, hadi kurari ku mumba tei ku desayuno, lunch, dinner i ambiente tambe den oranan di anochi. Airtec tin bo airco na playa nos ta keda Curistraat dos compra bo airco unda cu bo bira Daizuki bo ta mira anto e airconan Daizuki ta bay na prijs special busca bo airco di Airtec Daizuki ya tin bo airco pa bo busca di bo na Airtec nan ta warda ariba bo Apex ta keda na Barcadera e bo mester di cement fresco anto nos ta empakete aki na Aruba mes Fresco fresco pa bo trabou di construction of tambe bo mester santo, pavers, klinkers, blokkie, bin na Apex nos tin tuko pa bo. Post Aruba NV kier acorda bo cu nan tin e servicio corporativo pa bo compania. Abo tin un compania, bo no kier dolor di cabes cu bode ta meld ziek of e mester su dia liber, bo cartanan ta keda pega, nan no por sali, bo recibonan di cobransa no por worde entrega, awel Tur esei ta tras di lomba danki na e servisio di Post Aruba NV ku un servisio korporativo pa bo kompania di kurir i boude. Yama nan awe 592 0804. Blossoms Restaurant tambe ta warda riba bo. Blossoms Restaurant ku ta keda na South Beach. A basi aña invita un grupo bai sinta na e mesa i tempeñaki ei. Teppanyaki, anto laga nan kushiná pa bo nèchi nèchi, entretené bo i bo tambe ta join e kushinamentu ku kibramentu di webu ku tur eseinan tin na aya na Blossoms Restaurant. Dushi lugá pa kome i bo dal e kabaron ku e salmon, bo koi ta tremendo. Nan ta warda riba bo aya na Blossoms Restaurant i komo lokal bo ta haya 20 pa 25 por siento di deskuento ariba e menú regular. Bin un rato bin kome na Blossoms awe tardi despues di sinkor. Un seis sinku ta e number di forense, si bo ta envolvi den un aksidente, kòrda yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. A to Z, Roof and Home Restorations, bo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi? Mi ta invitá bo pa bo tuma kontakto ku 741 48 dies, 7 4 1 4 8 dies pa drechamentu di dak. Tur kos ku tin di aber ku tur tipo di dak, kita, pone, traha, nos ta handle e pa bo. I tambe nos ta hasi trabou di construction, por ehèmpel, renobá edifisio, basha vloer, hasi bijbouw, lanta kurá, delaste un kos ku bo mester di construction, nos ta handle e pa bo. Aruba, no lubidá riba Atco Heavy Equipment. Si bo tin container pa move di bo negoshi pa waf, di waf pa bo negoshi, etc. Nos ta hasi e trabou pa bo na Atco Heavy Equipment. Tambe Atco Heavy Equipment ta corda bo cu nan por rosa tereno, basha edificio abou y lanta tur cos bay cunele. Office Systems Aruba ta e supermarket pa tur cos di oficina na Aruba. E ordeners, pen, potlood, markers, envelop, paperclips, nietmachine, delaster un kos ku bo ta buskando pa bo ofisina, ta aki bo ta haye. I si bo mester stulnan di ofisina, konosí komo sit on this, nan tine pa bo tambe. E stulnan aki bo ta sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. I ta na Office Systems den Frankrijkstraat, dilanti Free Zone na Eagle, bo ta haye. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Sera bo pakete i haye na bon preis na Nagico. Ora bo ta sigurá na Nagico, bo ta disfrutá di hopi benefisio ku nan tin pa bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta warda riba bo pa bo kumpra tur loke bo mester pa service bo outo, tur loke bo mester pa laba bo outo i lag'é shine paden i pafó. Tambe tapijt pa outo, wiper, tapa di wiel, verf pa outo, taira pa outo, oil filter, air filter, fuel filter, azeta. I tambe si bo tin un vehíkulo ku ta pará, bo no por haya piesa pa bo outo, CarQuest ta manda order e piesa pa bo. Tambe Fast Ticketing Branch ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? No ta problema, Fast Ticketing Branch ta warda riba bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard unda abo ta yega kombersá ku hende i nan ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Ecogas tin bo bòter di gas pa bo. Ecogas na Tanki Flip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat nan ta situá i nan ta warda ariba bo. Pasa bishitá nan un rato i nan bo ta pasa na bentana paga i nan mes ta saka e bòter bashí i pone E bòter yen pa bo i tur esei ta servisio di Ecogas. I biaha mas te ku tresor, kampion ta habrí, bo buska bo mochi di parga, bo filèt di piská, dorau, pikuda, tur tuna tambe na mochi, bo siboyo i bo banana i tambe e frio ku ta warda ariba bo. Aruba, promé ku nos bai ku loke tabata e apertura di aña parlamentario kaminda nos a pasa e diskurso di gobernador ku un diskurso hopi biaha, ku ta sali ku e pensamentu gubernamental i gobernador ta present'é, ta einan tambe bo tin un bista kompleto si ora ku gobernador present'é di mes e ta kompartí e e teksto, pasobra e ta revis'é promé ku e present'é, ku e les'é. Pues e ta kompartí e teksto i e kontenido di e teksto ku ta wòrdu presentá i den e diskurso di gobernador ku ta mas o ménos un diesinku minüt i kerato si pasa un parti importante di djele i tambe imágennan kon tur kos a kana awe i manera mi a bisa bo tráfiko tabata mal pegá den playa awe pa motibu di e situashon di aña nobo parlamentario binti 25 binti 26. E awor ku kaminda ta habrí bèk tur kos a normalisá pero esnan ku tabata bai trabou awe mainta kasi sigur a papia un palabra malo mirando ku tráfiko tabata pegá tur kaminda. Pero promé ku mi bai einan Patrick nan a detené e e e chauffeur europeo ku tin e ta hopi hòmber pa dal muhé riba kaya. Un señor di 74 aña di edad el agredi. Sí. Un señor di 74 aña, Ministerio Público a manda tambe un comunicado cu ta bay bisa lo siguiente. Hopi hende tabata testigo con un homber blanco a dal algun bia un adulto mayor femenino kende tabata den su auto riba e camino di Pos Abou. Un automobilista masculino a baha fo'i su auto pa defende e señora di e homber kende ta stuur un pick-up blanco. E homber no a pensa ni dos bia y a bay riba e automobilista unda el a hasta mand'é cu un skop. Siman pasá polis a detené e sospechoso relashoná ku e insidente di tráfiko ku tuma lugar riba dia diesinku di ougùstùs último, den kual un shòfèr di 74 aña di edat a bira víktima di violensia físiko. E insidente a tuma lugar riba e kaminda públiko na Pozo Abou, unda ku e sospechoso a sera e shòfèr ku outo i siguientemente dal e vários bia. Vários hende riba kaminda tabata testigo di e susedido. Un siudadano hasta purba pa intervení pa protehá e víktima. Polis a tuma e kaso ku seriedat i a abri un investigashon mesora. E sospechoso a keda detení djaweps último i a presentá ayera na hues komisario. Violensia den tráfiko ta inaseptabel. E tipo di komportashon aki ta forma un peliger pa seguridat di tur hende riba kaminda i ta wòrdu tratá ku firmesa. Incidentenan manera esaki ta wordo consecuentemente investiga y eventualmente e persona ta wordo persigui. Y e dia ey so e ta tin dos incidente cu nos haya, un di nan el a persigui un dama tambe riba bromber, hera dale, bente abou, ofende etc. Y esaki ta un di dos caso riba e mesun dia caminda el a agredi un adulto mayor femenino di 74 aña. Pues esaki ta informacionnan y nos ta contento di tende for di Ministerio Publico cu e detencion aki a cay. Mi no sa si ta sera ainda of si nan laga e bay caba, pero Tres dia bo ta kere. Ami ta kere nan laga e bay caba. Mi ta kere, mi no sa. Por ta nan por bisa nos si ta berdad si of no. E lo a pidi tur pordon di mundo. Ay, bo mester con esaki ta. Pero mientras tanto tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu na Tanki Leendert ta pidi gobierno un yudansa urgente. E e kaminda ku ta dirigí su mes banda di Tankilander 72, Tankilander 74, e net banda di nos amigunan ku tambe ta bende kosnan di piska etcetera, banda di Manuel bai aden einan, net pa doshen treshen meter pabou di Glenn's Takeaway, e kaminda ku ta bai dirigí su mes riba e kasanan di pueblo di Sero Patrishi, bo ta mira kon e gai ku un Camaro ta hasi kenshi i e hendenan ta Famianan ku tin dékadanan ta biba aki banda ta hartá i ta pidi gobièrnu di Aruba, gobernantenan pa por fabor nan no por sigui biba asina. Ta pidi pa por fabor hasi algo urgente, hasi algo urgente ku e situashon di e kaminda aki pasobra nan no por keda ta guli stòf Tur dia asina aki dor di shofeurnan iresponsabel ku ta hasi tipo di maniobranan ni maske nan hasi e kaminda drechi ku santo, bo ta haya e tipo di hendenan asina aki ku por ehempel ayera a hasi aktonan aki yenando hendenan kas ku stof. Hendenan ku respet, hende grandi, hendenan di edat bibando den e kasnan aki ya no ta soporta Shofeurnan iresponsabel manera esakinan ku ta yena nan kas ku stòf. Anto a hasi un súplika, nan ta roga, nan ta pidi atrobe na un otro gobièrnu ku a bin sinta awor pa por fabor basha un lag di asfalt. Si boso ke, yama e hendenan di, ku yama e grupo ei? Motengil. Motengil bin tira e asfalt malu ku nan ta tira riba kareteranan di Playa pa San Nicolas riba Green Corredor pasobra ainda mi ta kere nan meresé gobièrnu ku mester kuminsá na splika komunidat di Aruba dikon nan ta permití pa e grupo aki tira un lag di asfalt asina malu pasobra mi ta yando ama kore riba kaminda Pero hopi hende ta kehando. Hopi hende. Amo pasa Tur nan dia. awe, amo pasa nan awe, mi sa, mi ta sinti ke ta kore bon, pero mi ta yando hopi keho di hopi hende ku e kaminda ta hopi malo. Pero Pos por ta, chikito vooral. a yega ora pa DOW tambe sali splika, Pero ey, DOW ta responsabel. A bo ta responsabel pa kontrola e trabou di hendenan aki. Anto bo sa laga nan howon, anto bo ta skucha tur e kehonan tur kaminda, riba Facebook tur kaminda. Bo sa no ta volg, bo sa no ta wowo será, òf ta ambtenarnan ku ta kobra traha òf no traha. Pasobra e ta masha na moda, tin ambtenarnan, bo ta bisa nan, nan ta rabia, pero bo sta traha o no traha, bo sta kobra tòg. Bo salario dia bintidos ta pasa. Traha o no traha, sinta na ofisina, hasi nada, pero bo sa no ta vòlg riba redes sosial e kehonan ku tin, kuantu hende kehando ku e kami asfalt ku nan a tira, ta un kok kon ku ta. Awel e ora ei, sikiera e asfalt kon ku ta aki, bosnan por tira riba Tanki Lender. Pasobra sikiera esei bosnan por pidi hendenan hasié. Boske asfalt, si ta barato e ta, ta mi no sa. Pero tir'é, pasobra e hende aki no por biba asina aki den un kantidat di santu tur dia pa shofèrnan iresponsabel, manera entre otro esun dje Camaro aki. Mi ke men, abo ta gusta meneer di Camaro pa nan bai drai dilanti bo kas, nan ta stòf manda riba kas, bo kas? Lo bo rabia tòg? Ha? Bo a pasa bon, no? Ha? Bo a sinti kishi kishi den bo atras ora bo ta drai e outo? Ha? Bo atras a kishi ki ora bo a drai e outo? Pero wak ki daño bo ta hasi na kas di hende? Ta normal? Esaki no por, shownan. Esaki no por. Pero. Tambe esaki ta esun na Tanki Leender, e camino cu ta bay direccion Tanki Leender, direccion Cerro Patricio, pasando dilanti Tanki Leender 72 cu 74. Ta casnan cu tabata di mi famia, of un di nan ta di mi famia ainda, mi tantanan, mi primonan. E camino cu ta pasa nan bay, esey ta e caminda cu dilanti nan cas, pero e ta prome. Esaki ta pariba di cas di famia Breite, bay pariba dje. Tur e stof aki. Nos amigunan Breite a guli pa motibu di e korementu responsabel di sierto shofernan. Un otro tema tambe ku nos ke toka na e momentunan aki ta e video ku ayera a bai viral. Ya bani sinku di atardi mi a haya e video aki i mi no ta pasa e audio, mi no ta pas'é. Loke mi ta pasa ta e Imágennan pa ilustrá mas o ménos kiko ta loke sosodé kaminda nan ta kuestioná un tata den e kaso aki ku ta bisa ku ta un abusador di mucha. E ta trata aki di un persona ku tambe ta traha den media, Dwight Jimenez, ku ta papia di nan a nan a tuma tur nan tempu pa editá e video. Esun ku a traha e video aki a trah'é ku intenshon di manka E Dwight Jimenez, y naturalmente el a actua malo, el a haci malo, loke el a haci no ta klop, no ta bon, y aparentemente e ta acepta tambe cu loke el a haci El a no pidi ta bon. despensa. El a pidi despensa, ki rato Públicamente. Patrick ta bay lesa e parti aki pa bo mes scucha e reaccion di Dwight Jimenez ariba e incidente, pasobra cu a bay viral, el a bay rond, y yen hende a poste y hopi hende ta comment, si, ke mester ta mata, ke ta kiko, abusador, etcetera, etcetera. Locual mi ta bisa ta berdad. Den e mundo moderno aki, den e mundo moderno aki, e actonan aki no ta aceptabel mas. Tempo cu nos ta mucha, mi a bisa mil biaha, Fred Paulina dalme un canti man. Habri. Habri ariba speelplaats dilanti tur mucha pa un cos cu ami no por a yuda. Ante tempo no tin un 31. Anto, e ruman di Marlon Snake no ta tin e un tempo, 31 e ainda. tempo e ta kore den jockey na Dakota ainda. Esta e ruman di Marlon Snake. Awor ta un 31. Tempo ei pasobra nos ta mas bieu kuné. Pero pa bo komprondé ku e tempo ei mi por yega kas, mi por bisa mi tata ku Fred a dalme un kanti man pasobra mi a picha un bala, un gai a bati bala bai dal un shirt a kibra ku no ta mi kulpa. Esun ku a batié me a sali liber. Ami ta esun gai a kanti man pasobra mi a picha bala. Un ta mi a bati e bala. Anto mi yega mi kas, lo mi haya mas Pastor sla. Jairo Maduro. Bo komprendé? Lo mi haya mas sla. Ke men e ora ei, pa bo komprendé ke tempu ya e kone ei ta gat op. Awendia, bo no por hasi koi mas. E mundu a kambia, ruman. Bo grita un mucha mes, e ta lanta un telefon di amon 31 bis'é mi tata grita mi. Ke men e muchanan awendia a nase den un otro generashon. Kaminda maltrato i Zundramento duru ku palabra malo no ta bai mas. Anto den e kaso aki i nan ta kaminda ku nan a kolga Dwight Jimenez den e kaso aki i loke mi por bisa bo ta ku mi ta lamentá ku e video aki a tarda pa sali òf a tarda pa yega òf esun ku a kometé òf hasi òf grab'é a presta su mes pa hasi uso di e e video aki i mi a komond'é laga mi splika bo dikon mi ta kondená mi ta kondená e e aktuashon di di Dwight problema mi ta mi ta kondená loke el a hasi no ta aseptabel pero mi ta kondená tambe esun ku a saka e video i mi ta bisa bo dikon pasobra e mucha aki ku ta yu di Dwight ta yu di un otro señora ku no a traha bida mas. Ke men e mama di e mucha aki a fayesé. Anto Dwight a kasa ku un otro hende, un otro señora, un otro señora kual tambe e tin yu kuné, un yu baby. I komo de ku kinan Dwight a hala atenshon di e mucha pasobra enkuanto su kona di skol, su ku huiswerk ku e no a bin kuné, ku e no a trah'é, e tata zundr'é pasobra e ta onvoldoende etsetera. I den un kamera skondí e señora aki a graba Tur loke tabata e aktuashon di Dwight. Pero el a hasié ku un intenshon. Intenshon, el a trae, el a hasié ku un meta. Su meta ta ta usa e video aki no pa yuda e mucha òf pa skapa e mucha di e maltrato òf e gritonan di su tata. E kier a usa e video aki den korte pa motibu ku e ta divorsiando di Dwight Jimenez e momentunan aki. Ke men Ba usa e video, mi ta mi no ta aproba loke Dwight a hasi. Pero si bo no tabata di divorcia di Dwight, ante ku i pa bo haya, pasobra e ke usa e video. Pa konvensé hues pa Dwight no haya kustodia tambe di e yu. Ke men e muhé, esta e kasá ku a divorsiá, kier 100% kustodia di e baby. Anto esei ta e motibu ku el a kohe e video aki, editá tur kos, anto el a hib'é hues. Anto den korte el a present'é dilanti hues pa asina konvensé hues ku Dwight no por haya kustodia òf mitá kustodia di e yu, baby, ku e tin ku e señora den e proseso di divorsio. Anto ora ku hues, segun mi por a komprendé, a bisa ku no, e tata tambe tin derecho di kustodia di e baby komo tata, anto e ora e señora no a keda kontentu pasobra e kier kustodia 100%. Pasobra tin hende muhé asina aki tambe, atrobe mi no ta defendé Dwight, Dwight ta robes, pero abo komo hende muhé Bo no a koy e video for di prome dia anto hib'é na outoridat pa evitá ke mucha si ta sigui sufri gritonan, insulto i maltrato di su tata biológiko ku ta Dwight. Ba koy e video pa bo us'é na bo benefisio pa den e divorsio abo por konvensé hues ku e baby ku ta di bo ku Dwight no por haya kustodia di di e tata ku abo ke bo yu 100% voogd pa bo bai kuné unda ku bo ke. Anto hues no a bai di akuerdo ku bo. I ora hues no a bai di akuerdo e ora e video a sali. Anto ta un hende ta responsabel pa e video ku editá nechi etsetera un hende ta ko ku bo a hasié ku intenshon pa bo haya kustodia di bo yu 100% hues no a bai di akuerdo I di repente, e mesun dia, e video a sali. Ke men, e video bo a us'é pa bo mesun benefisio, un meta bo ta tin ku e video. Bo ta tin un intenshon pa yuda e kriatura aki, pasobra e video aki tin un par di luna bieu. E video aki ta un par di luna bieu. Anto awoki ku bo no haya bo kier dilanti korte pa ku bo baby, Ante ora ei bo a manda e video afó viral pa pa tur hende naturalmente haya un rabia ariba Dwight, naturalmente nan a haya rabia riba Dwight pero pero bon hasié pa yuda e mucha, bon hasié pa yuda e mucha pasobra si bo ta un muher responsabel komo mama drechi for di promé dia ku bo a grab'é bo mester a kohe e video i bini outoridat esei lo bo yuda e mucha asina lo bo yuda e mucha. No loke bo a hasi, pasobra bo no a saka e video pa bo yuda e mucha. Bo a saka e video pasobra bo a rabia ku abo no a haya kustodia di e mucha baby ku abo tin ku Dwight den korte. P'esei mi ta bisa atrobe loke Dwight a hasi no ta bon, pero abo tambe ta un mama iresponsabel ku a grab'é un par di luna pasá I awor ke bo a us'é den korte, ku bo no a haya bo kier den korte, bo a bira bo a saka e video. Ke men si bo di bèrdat bo ta stima mucha, di bèrdat di kurason, bo kier a yuda e mucha aki, pasobra despues mi ta kere di un par di luna ke bo a graba e video aki, mi ta kere mas biaha Dwight lo zundra e mucha. Mas biaha e mucha aki lo a zundra. Pasobra e Dwight a admití ku e tin un problema, un anger man, un anger, e tin un rabia. El a bai será p'esei kaba. Pa Ante dal ora ei, ma- pero, mama. pero el a saka un komunikado i El a Pat a sa, bai el a bai les'é pa les'é, bo. paso a bisa bo e e e florin tin dos banda. E obviamente akinan ta un pelea entre mama ku tata, anto e mucha ta meimei. I i i e mama ke usa pa nèk e tata, e tata ke nèk e mama. Ami no ta ni p'e tata ni p'e mama. Ami Un ta p'e baby, mucha. un baby ku no tin ber ku mucha aki, no? E e style ei, ami tin un yu, e ta hasi 21 aña aki dos siman, ni un dia mi a pone un man riba dje. Ni un! Ni un. Ta bira wak e, Bo sa ta kuantu kòrta un, tin. bo ta kòrta un wowo E si. ta kòrta un wowo e ta kuminsá yora. E mama ta grit'é pa mata, pero ko'i muhé ta mete mei nan. Pero ami nunka mishi kuné. I Ami no tin suerte ei, ami si Jesus. Mi mama ta papia ke fada di man, mi tata ta full otro asunto. Ta cashero ku Dakota den otro bo ta ser un gang. Pero anos no, ami y tampoco ku ta cuestion ku mi haya tanto sla tampoco, so dje mal mucho mi no ta, pero pero den nos tempo, Pero bo ta kore sla ku bo haya, den mi tambe nos ta kore. tempo e sla tabata normal. Ma Spita bisa den e tempo moderno aki ku ku e ruman homber, ta koe mi ruman e malon snake atrobe e. James Snake. James Snake ta hefe di un 31. E muchanan ta yama bisa mama ku papa suta mi. Mesora bo ta haña un 31 ku polis di bario ku kinderen zeter politie di akabó. Temponan a kambia. Pero mi amigo Dwight, style ku bo dal e mucha ku moketa den kara ei, e no ta bon. E forma bo ta expresando den su direccion. E style ku bo yama e mucha sorti ko, e no ta bon. Ni ni e story di mama, abo ke mama problema, boso asunto. E style ku bo ta agredi mucha aki, bo tin ku bo tin ku atende. Pero mi tin ku duna Dwight su derecho di replika tambe. Pasobra tur hende ta jump up riba dje, pero el a manda un komunikado i korektamente nos ta lesa ambos banda. Esaki ta lokual Dwight a skibi riba su red sosial. Na mi famia, amigonan, klientenan i Aruba. Mi ke tuma un momento pa adres e video ku ta sirkulando rònt i ku a bai viral. En komprendibel a kousa deep concern, pain and disappointment. E video ta mustra deeply regrettable moment den ami ku mi yu, algu ku a pasa na aña binti 24, algu ku mi no ta proud di dje. No ta excuse pa papia ku un mucha asina of ningun hende den e manera ei. And mi a tuma nota tur and mi ta tuma tur responsabilidad di mi accionnan. E tabata den un momento ku mi tabata den un low point emotionalmente, e ta skibi mitad ingles mitad papiamento, emotionalmente i ta algo ku mi a traha riba dje duru pa asina correct mi mes i sigur no ta algo ku ta pasa mas bia. Ya pa un tempo mi a buska ayudo i mi a commit pa tin un miho pa mi ta un miho persona pa mi yunan i pa mi mes. E momento aki of e video aki no ta reflect ken mi ta i no ta defini e bond ku mi tin ku mi yunan ku ta unu hopi grandi i bunita ku ta krese tur dia mas. Nan ta e lus di mi bida. En wak e video ei ta trese memorianan hopi tristu pa mi mes. Mi yu homber tambe a wak i mi a yega di pidié sorry privately kaba i awor mi ta pidié publico. Mi lo keda show mi yu ku mi stim'é, mi stima nan, dor di mi action, mi akshonnan, amor i patience and e guia ku e meresé. Mi kier informá tambe ku e videonan aki tabata den man di different instansianan plus polis kaba i nan a kana nan kaminda kaba. No ta djawo, pero awor el a sali publico. Pa esunnan ku ta ku a support mi and continue to do so, thank you. Esunnan ku mi a hurt of angered pa e video ku boso a wak, mi ta tende di bo i mi ta committed pa siña di mi fayo kaminda mi ta hasiendo e kaba. Dor di a buska ayudo i ta hasiendo esei kaba, mi ta hasiendo tur kos den mi poder pa dia pa dia bira e miho tata en persona. E message aki no tabata facil pa skibi, pero mi ta haña Mi ta haña tabata na su lugá pa pidi despensa públiko. Nos ningun ta perfekto, ménos ami, i mi ta atmití ku mi a hasi fout i ta algu ku mi ta trahando riba dje kaba i ku ta i ku lo sigui traha riba dje. Ku rèspèt, Dwight Jimenez. Esaki ta e e parti na su man di medaya, nos tin ku dun'é su su derecho di réplika, ta pidi su yu i públiko i su klientenan, e ta un fotógrafo profeshonal, ta saka potrèt pa diferente kompania, eventonan, Ocasionnan, un bon fotografo by the way, y mi no conoce dje bon, pero te uno mi conoce un bon hende. E video aki obviamente ta ta duik su su imagen. Y y nan us'é pa hacié. I mean, loke el a haci no ta di aproba. Pero ta un cosa pasa aña pasa. Aña pasa, ke pasa ke awor cu intencion. Cu intencion. Pasobra bo no a logra bo meta den corte. Juist. Y ora bo no bo no si bo ta si bo ta echt bo ta stima e mucha, lo bo a saké. O por ke no, lo ba hib'é na outoridat for day one. Pero awor bo no a logra bo kier, ba edit'é, ba tap'é mucha su kara, ba edit'é, ba laga Dwight so su kara habrí, ba pone yen di frase aden, etcetera. Anto bo no, hues no bai di akuerdo ku loke bo tabata kier i ba saka e video. Anto esei pa mi bo ta di mala fe komo hende muhé tambe, pasobra si di bèrdat bo ta stima e mucha aki ku tabata wòrdu agredí verbalmente i ku sla tambe, anto ora bo mester a aktua fi day one. No despues di un par di luna pa bo usa e video den korte, anto ora bo no haya bo kier, bo ta saka e video afó. I ya, kada ken ku faya mester karga su krus i awor ki nos ta bai wak te unda ku ta yega. Mi ta spera ku el a siña su lès for di e kos aki, mi ta spera ku e artíkulo ku el a manda, ta un artíkulo djis pa damage control, pero di bèrdat E e ta e ta. Bo ta mening. Bo ta mening. Bo mester dje paso e e e reaccionnan ta bin di famia di e mucha homber tambe cu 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 no necesariamente ta bisa cu esaki ta un cos cu ta pasa un solo bia y e famia tambe ta preocupa y ta spera cu por bin un cambio den actitud. Nos tur mester stima nos yunan, nos niun no ta perfecto, ni e tata ni mama ni e yu. Esun ta un hende perfecto tin na mundo, pa colmo en ta biba na mundo, e ta biba den shelu. Ta nos Dios. E ta perfecto. Nos tur den Bijbel mi ta bisa nos tur ta pecador. Pero mi ta contento di di lesa cu bo ta reconoce cu bo tin un problema cu cu anger management y cu bo y cu bo ta bayendo tratamento caba y cu bo ta committed, bo ta comprometi pa ta un miho tata y un miho persona. Awel ya mi ta sinti cu bo ta riba e bon caminda caba. Paso den e mundo ei e prome stap ta reconoce cu bo tin un problema. Y bo ta reconociendo cu bo tin un problema y kico bo ta bay haci pa e problema. Anto yori tanten cu bo ta riba e caminda cu bo ta den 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 coreccion di bo accionnan y cu bo kier ta un miho persona y cu bo ta hañando ayudo profesional pa atende cu bo rabia, bo ta riba e bon caminda. Y nos a spera di curason pa e yu, yunan, pasobra mas cu un yu bo tin, y pa tur hende cu ta biba cu bo, bo pareha, cu berdad bo ta bay sigui riba e caminda ey, pasobra man no ta pa dal. Mientras tanto, shonnan, mi kier a djis corda bo cu Gion kier a anuncia. Gion! Gion! Si, si, Gion ta anuncia cu dia diesdos di september, Hunto cu Amstel Bright nan ta riba un ruta pa Rum Shop. E ruta pa Rum Shop y dia diesdos di september seis ocho tardi, Gion cu Amstel Bright lo ta na Urataka Center for di seis or. Gion lo bay ta live! Bo tende no? Amstel Bright, e ruta pa Rum Shop, diesdos di sèptèmber, djabièrnè awor, seis or djatardi, Gion lo ta live huntu ku Amstel Bright na e ruta pa Rum Shop na Urataka Center. Wak pa bo no lubidá. Anto awe djamars, awe djamars, di ocho or di anochi pa diesun or di anochi, Oxygen Cocktail Lounge ta kòrda bo ku nan tin e Karaoke Night. Karaoke Night na Oxygen Cocktail Lounge. Wak pa abo no pèrdè. Dega nos para ketu ratu. Patrick, abo nos tin ku felisitá, nos tin ku felisitá Club Kibrahacha 60 Plus. Awe nan ta hasi 40 aña, brother, si sirbiendo nos adultonan mayor. Ke men sirbiendo nos adultonan mayor, 40 aña, nos ta felisitá awe Club Kibrahacha un pabien, Club Kibrahacha 60 Plus, danki pa tur e sosten durante e añanan aki. Y huntu nos ta sigui crece. Un pabien na esnan di Club Kibrahacha, esnan cu ta traha tur dia, esnan cu ta sali. Awor cu nan ta preparando pa un director nobo, despues di un par di aña, e persona cu tabata na cabes a ta bai y awor aki ta preparando pa un persona tuma over, un director nobo. Mi ta spera tambe cu e sigui cu esfuerzo pa sigui mantene Club Kibrahacha bibo manera semper e tabata ta. Mescos tambe corda cu dia dies di september, esta mañan, di shete or di anochi pa nuebe or di anochi, ta bay tin un Encuentro cu polisnan di bario pero e biaha aki ta na San Nicolas. San Nicolas, Polis di bario na San Nicolas ta invita bo dia dies di september shete or pa nuebe or pa bo tey y ta bay tin un anochi di concientisacion y informacion. Nan ta warda ariba bo aya na Centro di Bario Lago Heights mañan di shete pa nuebe. Wak pa bo bin, bo tin un concern pa cu bo bario den San Nicolas. Etc. Awel e ora ei nan ta warda bo di shete pa nuebe, bin skucha, bin hasi pregunta i polisnan di bario lo tei huntu ku bo. Shownan a manera nos a bisa bo tambe awe ta un dia ku gobernador a presenta na parlamento pa hiba su diskurso den presensia di invitadonan i otronan miembronan di parlamento i otronan ku tabata tei. Asina aki ta e forma ku e gabinete a yega parlamento di Aruba awe den oranan di mainta. Un gabinete ku shete minister pero seis a presenta mirando ku tin un minister den exterior el a braha el a el a bra sorry el a biaha ayera pa motibonan di trabou i den e kaso aki El a a bin seis minister den sala di parlamento. Y den e caso aki tambe gobernador a yega, ta tey militarnan, polisnan tambe tabata tey den nan houding pa asina ricibi y tambe yen hende rond di banda pa mira e yegada di su excelencia gobernador acompaña pa su señora y tabata alto comisario cu a acompaña nan tambe hunto cu ayudant te ora cu nan a yega den sala di Parlamento di Aruba y eynan e discurso a wordo hiba. Na e momento ei, naturalmente, na momento ku gobernador drenta, ora yega na parlamento, e ta wòrdu risibí pa e parlamentarionan ku ta forma parti di e komité pa resepshon di gobernador. I despues di einan, nan ta, gobernador ta hiba su diskurso. Hopi biaha den sala di parlamento ta probechá e okashon pa invitá diferente skol, diferente instansianan, tur ta bin ariba invitashon pa nan ta den sala di parlamento i mira kon e proseso di apertura di parlamento pa loke ta aña binti 25, 2026 ta tuma lugar. Ademas di esaki mester bisa ku e ta tuma lugar tur di dos djamars di sèptèmber. Tur aña di dos di djamars di sèptèmber. Ke e fechanan ta varia. I semper nos ta presente tambe pa trese informashonnan pa e komunidat di Aruba. Loke si ta loke e gobernador a enfoká hopi riba dje den su diskurso tabata hopi dirigí ariba loke ta e komunidat di Aruba. Yuda e komunidat. Den e kaso aki no focus solamente ariba un grupo of famianan of dirigi ariba enrikisimentu mas tanto di famianan den komunidat of un solo hende, un solo grupo den komunidat, pero e pueblo en general mester ta mester disfruta di tur loke ta e rikesa di nos pais. Esei ta loke tabata e diskurso ku e komunidat kompleto merese di biba bon, no solamente un grupito. Ariba esei ta loke e gobernador a focus riba dje durante su discurso y nos ta bay pas'é tambe pa bo scucha n'e momentonan aki. Pa henter nos comunidad y den consideracion di balor di nos medio ambiente y nos autenticidad como pueblo y pais. Awe meta ta cla. Un crecemento cu ta balansa. Ku ta balansá prosperidat ku naturalesa, ku ta balansá progreso ku kultura i ku ta balansá desaroyo ku dignidat humano. Aruba kier asumí e ròl di liderazgo den sostenibilidat, segurando un futuro mas balansá pa nos, kual lo sirbi tambe komo ehèmpel pa nos region. Bienestar general ta kuminsá den famia i den bario. Gobierno a inicia un trayecto pa mehora e calidad di bida pa nos poblacion. Entre otro dor di renovacion di nos barionan y espacionan publico, enfocando riba calidad di bida y e creacion di areanan publico agradabel y inspirativo pa fomenta convivencia y conservacion di nos naturalesa. Hunto cu Universidad di Wageningen lo implementá un plan nashonal di reforestashon pa henter nos isla. Un Nature Inclusive Vision lo ta e strea di guia. Nos desaroyo urbano tambe lo konosé revivensia ku restaurashon di monumentonan i revitalisashon di bida positivo. Oranjestad i San Nicolas lo renasé ku monumentonan restaurá vivienda, comercio y cultura pa restitui bida continuo den nos centronan urbano. Den cada bario lo fortalece e union cu ta sostene nos pueblo, pasobra Aruba ta nos tur. Un desaroyo berdaderamente balansa mester wordo desaroya den cuna di nos identidad cultural. Nos idioma, nos balornan i nos historia ta tesoro ku mester wòrdu onrá. Den okashon di konmemorashon di sklabitut, e Sentro pa Patrimonio i Konosimiento lo tin un funshon kardinal, un espasio pa preservá memoria, pero tambe pa stimulá oportunidat pa futuro generashonnan. Aruba ta kana dilanti den digitalisashon di su memoria históriko. Señor Presidente, fundeshi di bienestar ta edukashon. Nos hóbennan i nos deportistanan ta simbolisá e fortalesa i kreatividat di nos pais. Pa e motibo ei gobièrnu kier brinda nan tur espasio pa nan por desaroyá nan talentonan na skol, den sosiedat i riba kancha di deporte. Gobierno a scoge pa inverti den maestronan, den scolnan y un sistema cu ta honra multilingualidad y identidad cultural. Nos ta prepara nos hobennan pa mundo di awe y di mañan. Deporte y cultura ta uni pueblo. Nan ta inspira hobennan pa supera limitacion y pa contribui na un sociedad fuerte y inclusivo. Innovacion y tecnologia ta forma parti di nos realidad. Inteligencia artificial y e desaroyo tecnologico no ta metanan ariba nan mes, sino instrumentonan pa crea oportunidad, pa resolve desafionan social y pa eleva e calidad di bida. Gobierno lo inverti pa proteha y fortalece nos capital humano, educacion, certificacion y profesionalisacion lo habri porta pa hobennan y tambe adulto mayor. Di mes manera nos lo no lubida niun hende. Lo mitiga e desafionan structural den nos mercado laboral cu atencion specifico pa e escasez existente. Discriminacion no tin lugar den un Aruba husto y inclusivo. Un pueblo ta mustra su grandesa den e manera cu e ta cuida pa su hendenan. Nos sistema di salud lo sigui den un proceso di reforma. Mas enfoke riba prevencion, cuido di prome liña y acceso digno pa tur ciudadano. Esey pues ta Su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt siendo parti, no se por pasa completo, ta 5 minuut di discurso ta caminda cu ta pasa cada ministerio un pa un kico nan ta bay haci. Pero. Enfoke si ta tin un motibo, un enfoke special. Correcto. Ta riba e comunidad cu. Manera cu e politiconan a scucha den campaña. Aruba ta bay bon, turismo ta bay bon, tin prosperidad, pero e prosperidad no ta yega den tur cas y no ta yega den frigider. Ke men e pueblo ta bisa gobierno basha bunita, cos ta bay bon pa boso, pero no pa nos. Anto y nan awo ki gobierno den e discurso aki, si bo ke wak den grote lijnen, of si bo ke lesa tussen de lijnen, e gobierno ta bisando via gobernador cu lo traha pa e prosperidad aki yega den tur hogar. Un reto ta, pero esei ta e kaminda ku gobièrnu di bèrdat mester bai kana pasobra no ta tur hende ta sinti òf ta disfrutá di e bonansa di nos ekonomia. Pero laga mi ta un rato even duidelijk, anto even voor de gezelligheid tambe, e diskurso di gobernador ta skibí dor di gobièrnu di Aruba, no dor di gobernador. I ta algu ku ta pasa awe. Fe aña 86 tur diskurso di Tur gobernador di defunto Felipito Trump te esun aki di cu ta señor Boekhoudt, Alfonso Boekhoudt, tur discurso di gobernador ta gobierno skibi, sea ta di mep of di avp. Pasobra esey ta dos unico partidonan cu a goberna e pais, ki sea nan so of cu coalicion. Ke men na Hulanda tambe, ora cu tin troonrede, segun mi ta otro siman, abo ta bay tey. Sí, na Hulanda sí. Troonrede, pero bon pa boso bai. Ta dia ku um, probablemente Mike Eman lo ta den parlamento na Hulanda, Tweede Kamer tambe, ora, ora ku tin troonrede, e, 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 e rei ta lesa e discurso ku e gobierno skibi p'e. Pasobra e ta, e ta, e ta lesa e plan di gobernashon. Na e momento e gobernador ta sinta komo hefe di gobierno lokal. Pero ta parse ku tin hende ora nan bira bieu, nan bai ku penshun, nan ta lubidá kiko ta gobernashon i kiko ta nos staatsinrichting. Un di nan ta mi amigo Nel Oduber. Nel Oduber ta rabiá ku e diskurso di gobernador, el a post riba su página di Facebook, A skucha e diskurso di gobernador skibí pa Mike Eman i lesa p'e. Si papel por a skòp hende, e gobièrnu aki lo kana manká. O Lord! Na palabra di Nel, si papel por skòp hende, tur hende ta kana manká. Awo, mi amigo Nel, den e gobièrnu di Evelyn ku bo yu ta den djei, ta ken a skibi diskurso? Alfonso Boekhoudt me? Òf ta Evelyn a mand'é p'e, Joali skibié p'e? Ik men, Laga nos keda even duidelijk, abo ta un ex prome ministro. Wishful thinking ruman. Bo bo tin ku keda bisa konan bèrdat si, bo no ta polítiko ma. No kai den diskushon polítiko paso abo no ta polítiko, bo ta kita e lus fe bo yu. Laga bo yu ta e polítiko. Abo ta un penshonado i abo hende mester kòrda bo komo un estadista, komo ex minister president. Mas kon nos ta mira defunto Henny Eman te? Bo ta wak Henny Eman ta skibi artíkulo kada biaha riba Facebook, ta yora riba Mike. No, Mike ta e polítiko. Henny a baha ku penshun. Nan ta invit'é dia di aña parlamentario of un kos importante, bo ta invit'é komo estadista ex minister president. Mi ta sigur ku bo ta bai invitashon, pero mi ta kere lo bo no a bin. Bo no a bin, pero bo ta sinta na kas den den lomba su nuna djòki ta skibi kos riba Facebook. I men Nel, bo ta fo'i politik, bo ta kita lus di bo yu. Hende ku no gusta bo, no gusta bo yu. Por ta tin hende ku no ta gusta bo, pero mester gusta bo yu. Pero dor ku bo ta mete den politik, bo ta daña e kos. Tuma bo tempo, bai ku penshun, hasi bo ko, bo tin ku, bo tin ku duna opinion riba kona nashonal. Bai kai di kopo, laga e koki, e post ki, mester a laga Dangui pone, por ehèmpel. Pero Dangui ta pone, pasobra Dangui sa masha bon ku bou su gobièrnu tambe tin ta skibi speech pa gobernador lesa. Un ta gobernador ta skibié, ki dia bos nan a kere ku gobernador ta bai alabá kualkier gobièrnu? No, su rol ta mesco cu rey, ora rey ta bay lesa ocho siman djamars na den Tweede Kamer e troonrede ta pasobra gobierno skibia p'e. Pero no ban hunga wega politico, vooral no abo cu ta gepensioneerde, e poli abo ta e pensio politico pensiona cu e pensioen di mas halto na Aruba. Dus bo ta cobra mas placa cu bo yu ora cu e ta minister mee, abo na pensioen bo ta cobra mas. Ke men Nos tin e respet pa bo, ban lag'é asina. Keda nechi, duna bo opinion ora ku tin konan grandi. Manera, Nel, bo por a skibi awe, por ehèmpel. Na bo idea, no, di pa yuda bo. Si ya ku mi a ripará bo ke bira un content provider, manera un, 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 ta kon mi yama e mucha riba Facebook awor ke nan ta yama nan? Esun ku ta skibi kos riba Facebook henter dia, ku, ku, ku video, etcetera. Ai, ta komo ta yama e hende nei? Ora ata ta bin ku nan di Merka, hende ku ta hopi popular riba retnan sosial. Influencer. Nel ke bira influencer awor na bieu. Un influencer penshoná. Awor Nel, ya ku bo ta gusta skibi kos riba Facebook, laga laga mi na bo poko kontenido, poko content. Laga mi ta bo content manager. Pa asina bo sa kiko bo bo skibi pa bo hendenan di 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 kon ta bisa militancia shete shete por sigui bo i por i por hari ku bo etcetera. Mane Nel, riba un dia manera awe. Nuebe di sèptèmber. Oké? Chèk un ratu den bo bo Facebook nel. Bai riba bo Facebook, anto bai den memory. Chèk riba Facebook, laga Dangui yuda bo. Si bo ta kere bo no sa kon ta traha ke koi. Bo ta bai den bo selular riba Facebook, bo ta bai den memories, anto bo ta bai chèk kon importante e fecha djawe ta. Ok Nel, check nuebe di september, awe ta binti binti sinku, pero check nuebe di september binti binti kuater, un aña pasá. Por ta bo ta haña ku e skibi ori. Pasobra riba un dia manera awe, pero aña pasá e di dos gobièrnu di mep ta kai tras di otro. E promé a kai ku Otmar Oduber i partido red, tempu ei ta Pader Lampe, e por i i red a haña mep a haña problema ku por tempi ku nos amigo Goltit anto el a benta gobierno abou. El a bai elekshon i el a sigui ku partido Raiz di Ursel Arends. I riba un nuebe di sèptèmber binti binti kuatro Evelyn Wever Croes a bai gobernador i a benta e gobierno abou i a disolve parlamento. Ora ku partido Raiz, den e kaso aki Misha Raymond i i kua chòmber aki na na Kamperveen a vota kontra pa ku tabata ayera djaluna Ayera djaluna tabata final di aña parlamentario y bo ta vota pa e president y vicepresident pa e siguiente aña entrante awe. Anto riba un dia manera ayera partido Raiz a vota contra pa e e e e meneer aki di mep, e parlamentario cu tabata presidente di partido mep den caso aki cu ta tur tempo e tabata president esta Edgar Vrolijk. Pero Misha y Kamperveen no kier a vota p'e. Paso e lo a trata nan malo den ley di segun mi matrimonio mi un seks of algo. Ta tin un kes kes fe mei. Awel, awor na september nan a vota contra y awor y su su siguiente dia, dus djamars, Despues di apertura di aña parlamentario, of den caso aki despues di e e e e dia cu nan vota contra, e Evelyn Wever Croes a cana bay gobernador y a baha e gobierno. Y desde e dia ey a yama eleccion tambe. Tres luna despues cu a resulta riba seis di december cu ta tin eleccion. Ke men, si Nel tin ko falta ko skibi, awe ta un bon dia Nel pa bo recorda con e gobierno di bo partido a cay un aña pasa. Un aña pasa cu ta traduci tambe ora con bon of mal lider Evelyn Wever Croes ta. Pasobra el a bay dos biaha minister president, tur dos biaha su coalicion a cay, tur dos biaha na malo. Cay no un coy loco, cay haya problema. Saca partido por y partido red for di politica, so desde di nan no haya nan no haya voto mas, el a bay cu partido Raiz, nos a taha Ursel, bo bay traha cu mep, o aki kila haci cu dos partido ni, e ta bay haci cu bo, el a bay traha tog cu mep, awe partido Raiz ta for di parlamento y no tin no tin representacion den parlamento mas y como tal Te kono ku ta pasa den politika. Awoki tin un partido nobo, un koalishon nobo, e aki ta avp ku Futuro. E diferensia entre Futuro i i Red i por i tambe ku Raiz ta ku Futuro si a drenta ku tres asiento no. Pa prome bia den historia di Aruba un partido a a nase sali ku tres asiento. Nunka antes. I ta prome bia den historia di pais Aruba ku Un partido haña tres asiento tambe. Fe aña 86 te awe, nos conoce un asiento, dos asiento, of seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres asiento. Nos no a conoce nunca un partido cu tres asiento. Y te cu awo, e prome lunanan, cinco luna di, di gobernacion, mi no ta sinti cu futuro ta bayendo malo tampoco. Dus, Gerlin Cruz ta pusha, Geoffrey Wever ta pusha. Ban mira kon e ta sigui. Pero despues di e e discurso di su excelencia gobernador, um, nos a conversa cu e prome ministro di Aruba, señor Mike Eman, pa nos scucha di dje su reaccion riba e discurso, cu te me a skibi, pero kico e por spera, of kico pueblo por spera di nan be aña parlamentario nobo aki. Y si gobernador no ta di acuerdo cu e contenido, e no ta presente. Ke men, Si bo ta di akuerdo bo ta les'é. Pasobra mañan por tin kosnan robes tambe den e den e koke. Men el a les'é meskos ku el a lesa esun di mep, el a lesa tambe esun di esun ku gobièrnu traha pa e lesa. Naturalmente ta hay'é, mi mi ta kere nan ta les'é klakeloos, nan ta adapt'é i di tal forma ku e por les'é durante ku e bin di bishita pa hasi e apertura parlamentario. Pero laga nos skucha un ratu Mike Keyn mes ta komentá riba e diskurso aki. Mi ta kere ku lokual nos komunidat a sinti i mira awe den e presentashon di gobernador ta lokual ta biba den kurason di nos komunidat. E sintido i e speransa ku tur lokual ta Aruba su desaroyo por wòrdu repartí hustamente den nos komunidat. Bo ta sinti i mira ku durante e último añanan, ora ku bo bishitá e barionan, ora bo papia ku nos siudadanonan, ku tin un deskonekshon entre e prosperidat di Aruba, su kresementu durante e ocho añanan, no a kompartí esaki ku nos komunidat. Bo ta mir'é den barionan desalohá, deteriorá, bo ta mir'é den e poder di kompra di nos grandinan, pero tambe di henter nos komunidat di awe. Nos ta pendiente e entrevista aki di señor Mike Eman durante e despues di e lesamento di e discurso di gobernador di Aruba. Despues di esei nos a haña tambe señor Geoffrey Wever, kende ta ministro di Finansa y Economia pa duna nos su discurso of su entrevista. Bon dia, bon dia tur hende ku ta siguiendo nos. El a bai di forma hopi bunita, solem. Tabata tin un, ya, un award ku a wòrdu duna na un hóben. Pero e tabata un bunita seremonia i mi ta kere mas importante e e diskurso di gobernador tabata reflehá e maneho ku Gabinete avp Futuro a delineá pa aña binti binti seis tambe, ku énfasis grandi riba mehorashon di poder di kompra, invershon den den nos pais i gobernador a referí na den su diskurso na entrega di presupuesto. presupuesto binti binti seis na tempo, ku tin e di un banda e sinkuenta miyon aloká pa mehorá poder di kompra i e sinkuenta miyon aloká pa invershon den den enseñansa, den infrastruktura, den nos barionan, asina upgrading ful nos pais. I mi ta kere e ta na komunidat ta importante pa pa skucha e palabranan di gobernador pasobra den den e diskurso di gobernador komo parti di e parti ofisial e ta inisiá e aña parlamentario dor di hunto ku su diskurso i su diskurso ta un refleho di lokual e gobièrnu ta delineá pa e aña binidero i kinan komunidat por wak kiko ta e intenshon di gobièrnu, unda ta e énfasis, por ehèmpel bo ta wak ku ta pone hopi énfasis riba por ehèmpel un proyekto ku minister presidente ta karga ku ta e ku ta naturalesa, e reforestation di Aruba, parti di edukashon di minister Croes tambe haya su debido atenshon, deporte. I pa mi mes persona naturalmente ku e aksènt riba diversifikashon di ekonomia, nos ta trahando riba e pilar di fintech, nos ta trahando riba e parti di agrikultura inovativo ku konstrukshon di un Agri Innovation Park i asina tin diferente di e nan ta yama e speerpuntennan di gobièrnu Avp Futuro ku awe a wòrdu presentá dor di gobernador su den su diskurso komo parti di nos sistema konstitushonal kaminda ku gobernador ofisial ta parti tambe di gobièrnu i den esaki aki ta duna e ora inisio na e aña parlamentario. Tambe nos a kombersá ku señora Gerlin Cruz, e lider di partido Futuro, pero tambe ministro presidente suplente. I pa nos skucha for di dje kiko e mes ta sinti di e diskurso djawe. Sí, mi no ta bai duna ningun reakshon, i sigur no na e nivel ku ami a risibí reakshon di personanan den komunidat. Den momento aki mi ta kere Aruba mester sa ku nos mester ta trata otro a base di rèspèt mutuo. Ami no por mete den asuntunan interno di otro partidonan polítiko. Kisas ta purba atachá mi na esei sí. Mi ta haya un lástima ku profeshonalnan den komunidat tin, ya. Pasobra esaki ta un reakshon no riba e diskurso. Esaki ta un pregunta ku nos kolega a hasi na Gerlin relashoná ku e e susedido di e moshon ku Andy Dede Largo Cruz, konosí tambe komo hende kashumel ku meter di koriente na Santa Cruz. Ex sospechoso di Ex sospechoso di hustisia. Ke men loke el a pone moshon ku parlamentarionan nobato a kai den wega i a hasi konan ku a trese un problema ku despues Desiree tambe a kai den e wega ku tambe a tene un deklarashon den Facebook etcetera i ku finalmente kier a sali un video di e eskina di mep ku nan pagina falso etcetera i ku finalmente Ta tilda Gerlin, ke pinta Gerlin, etcetera. Jaluzie pisa den mep pa loke ta Gerlin pasobra bo si bo koy Shomara ku Evelyn bent'é den osterizer bo no ta sa kon Gerlin. Ke men e ora ei naturalmente e jaluzie ta grandi. Professional jealousy of e jaluzie di hende muhé. E ta di bunitesa i profesionalismo. Ke men e I skol. Bo komprende? Pero naturalmente e tin di nan den mep ku a bai operá bin bèk pero e e na ainda no yega na na Gerlin su naturalesa. Anto esei ta e yaluzí ku tin. Pero laga nos skucha e reakshon di Gerlin ariba e asuntu ku henter di bululú ku moshon pa Gerlin pa Desiree bira hefmen etcetera ku nan despues ta bai traha video mep su skina di e bèrdat ta bai traha video etcetera. Laga nan sigui traha video pasobra bo mes nan tin nada di hasi. Pero laga nos wak kiko ta e reakshon di Gerline ora riba e asuntu aki ku e ta konsider'é un nivel abou ku e no ta bai reakshoná riba dje. Sí, mi no ta bai duna ningun reakshon, i sigur no na e nivel ku ami a risibí reakshon di personanan den komunidat. Den momento aki mi ta kere Aruba mester sa ku nos mester ta trata otro a base di rèspèt mutuo. Ami no por mete den asuntunan interno di otro partidonan polítiko. Kisas. Ta purba atachá mi na esei sí. Mi ta haya un lástima ku profeshonalnan den komunidat tin ya ta papia asina di polítikonan i sigur representantenan di e komunidat i ya mi ami sigur no ta bai duna un reakshon i mi no lo duna ningun komentario na e forma ei ku ami a risibí sigur ku no. Mi ta asombrá pa e polítika ku na e momento aki nos ta bezig ta wak sigur di opositornan i nos energia mester ta pa traha positivamente pa Aruba, inspirá e pais aki. Den forma ku mi ta wak polítika ta wòrdu hibá esei no ta e manera ku mi ta kere nos kier karga pais Aruba. Nos a probechá pa papia tambe ku algun parlamentario di e diferente frakshonnan pa asina nos skucha for di nan tambe kon nan tambe a haña e apertura di aña parlamentario y kico por spera for di e instituto parlamento pa e aña nobo cu ta cuminsa awe. Wel, awe mainta tabata un experiencia unico pa mi, mi prome apertura di aña parlamentario. E tabata un experiencia cu mi por bisa cu ta yena mi cu orguyo pa mi por ta para akinan representando pueblo di Aruba. Dus pa mi e tabata un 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 experiencia cu ta yena mi cu speransa di cu nos por sigui carga cu e trabou aki anto cu un vision y un mision cu nos ta bay hiba dilanti. Wel, nos a ricibi e presupuesto anto mi ta mira cu hopi a wordo aloca na beneficio di nos hendenan, dus mi ta sinti caba, ya caba cu e seis lunanan cu a pasa unda cu nos gobierno a sinta bo por a mira y sinti e cambionan, pero mi ta wak tambe cu mas cambio lo bin, mas lo wordo inverti den nos hendenan, locual cu ta prosperidad comparti. Nos lo mira cu nos economia no ta solamente algo cu pafo turistanan por mira cu Aruba ta crece, cu Aruba ta bria, pero algo cu tambe nos hendenan kinan, nos nos localnan por sinti. No, wel, ora cu mi a drenta politica, siendo yu di un ex politico, vooral un politico cu asina hopi controversia cu tabata tin cune, mi tata pa mi ta un di e miho politiconan cu ta existi, e ta un role model pa mi. Dus ora cu ami a drenta, Mi tabata sa caba cu mi mester a bin cu un lomba hancho, un cuero diki, pasobra hopi lo wordo bisa contra mi. Pero mi a expecte, pasobra si bo mira bon oposicion no tin nada di bisa di mi persona mes. Dus nan tin cu ataca mi tata pa por yega na ami y e ta algo cu ora cu bo ta expecte no ta haci bo nada. Politica por ta cruel? Politica semper ta cruel, pero e ta depende con abo mes ta tuma nan, anto mane mi a bisa ami echt ora cu e ta bin di oposicion mi no ta mi no ta mane mi ta bisa na spañol mi resbala. Awe ta un dia di inicio di e aña parlamentario binti binti i sinku, caminda nos ta drenta e sala aki cu hopi positivismo y nos ta mira e positivismo den e fraccion di avp, fraccion di futuro, ohala nos por bay mir'e tambe den e fraccion di ppa cu mep. Pero nos sigur sigur di nos fraccion nos ta sigur cu nos lo bay traha cu hopi dedicacion, energia pa e progreso di e pais aki hunto cu e gabinete avp Futuro. Si nos mira e ultimo cinco lunanan nos por mira caba cu cu gabinete avp Futuro a sa di demostra cu e tin e pueblo na pecho, a sa di mustra pueblo con e ta sali nan pa yuda e homber chikito pa duna nan e respaldo, reparatietoeslag, GSN riba accijnzen, schoolgeld, schooltoelage, ta kosnan ku bo ta mira ku gabinete tin e pueblo na pecho, anto esaki ta kosnan ku nos bai keda monitorea pa e añanan nos dilanti i sigur sigur pa e aña parlamentario kaminda nos ta bai keda pone wowo skerpi ariba e gobierno pasobra nos ke mira e progreso di e pais aki. Nos ke mira na momento ku e pais aki ta progresa ekonomikamente ku nos ta bai mira e progreso tambe den e sako di e nos siudadanonan. El a bai bon. Hopi solemne, hopi protocolario. Mi ta kere un tiki den futuro nos tin ku trese un tiki sheito mas den dje. Bo sa, tabata tin un pauze un poko largo, pero mi no bisa hasi un fiesta di dje, pero tòg mi ta kere pa mantené atenshon di pueblo nos tin ku hasi algo un tiki mas interesante, mi ta kere. Tiki mas alegria, selebrashon? E no mester ta un selebrashon, pero bo sa manera. Algo ya, un mesa, un tiki menos menos keto. Mi ta kere mi a wak hopi hende manera kabishá un tiki, dus tin kaminda pa mehorá. Akinan bo ta selebrá e demokrasia di bo pais i mi mester bisa e speech ku gobernador a duna tabata un Bunita speech mi mester bisa, ami a keda impresiona y tambe pa nos di Partido Futuro y como parti di gobierno avp Futuro nos ta bay sigui traha pa bienestar general di nos pais y meneer nos a duna di conoce caba den cinco luna caba ya caba nos a mustra cu nos a duna 250 na nos pensionadonan y nos a baha dies cent di accijns di gasolin y diesel y tambe nos a duna e famianan vulnerabel tambe. schoolgeld y tambe parti di placa pa cumpra articulonan di school. Entonces esey ta algo cu nos como partido y tambe como gobierno ta bay keda focus riba e famianan vulnerabel, e pensionadonan y tambe sin lubida cu nos den e cinco luna tambe nos a duna tur e remedinan bek na tur nos pensionario y tur full comunidad ta e remedi bek. Entonces esey ta algo cu nos ta bay sigui keda duna manera cu por si, pasobra esey tambe nos tin cu keda wak cu berdad nos tin e manera, pasobra nos no mester tuma e decisionnan responsabel. Tuma desishonnan responsabel. Asina diferente miembro di Parlamento di Aruba awe durante e apertura di Parlamento pa aña binti binti sinku, binti binti seis a duna algun palabra tambe mientras ku nos koleganan tabata hasiendo kobertura den Parlamento di Aruba. I ke tur baina ta bezig idena den full nos operashon ta edit videonan pa asina nos por trese esakinan loke nos por awe i tambe algun otro mañan. Un rato pasá nos a trese e diskurso òf Entrevista cu Prome Minister di Aruba, Mike Eman tambe cu a toca e tema aki. E video a a bay ta tin algo cu no tabata bon. Coleganan a core traha di nobo y drecha e video aki y na momentonan aki nos ta bay pas'e completo pa bo mes mira. Mi ta kere ku lokual nos komunidat a sinti i mira awe den e presentashon di gobernador ta lokual ta biba den kurason di nos komunidat. E sintido y e speransa cu tur locual ta Aruba su desaroyo por wordo reparti hustamente den nos comunidad. Bo ta sinti y mira cu durante e ultimo añanan, ora cu bo bishita e barionan, ora bo papia cu nos ciudadanonan, cu tin un desconexion entre e prosperidad di Aruba, su crecemento durante ocho añanan, no a comparti esaki cu nos comunidad. Bo ta mir'é den barionan desalohá, deteriorá, bo ta mir'é den e poder di kompra di nos grandinan, pero tambe di henter nos komunidat. I awe gobernador a presentá e pensamentu ku e gobièrnu nobo tin, kaminda ku e prosperidat, e kresementu di Aruba ta bai wòrdu poní na disposishon di nos komunidat. Ta algu ku nos pueblo ta anhelá. Nos pueblo ta anhelá pa mira ora ku e wak sifranan di nos turismo kresiente ku e ta wak e bèk den su salario, e ta wak e bèk den e kalidat di bida den e barionan, den e skolnan, den e sentido di servisio ku gobièrnu ta duna na salud di nos hendenan. I esei Ta e esencia di e mensahe awe cu Gobernador a presenta cu ta e prosperidad comparti cu nos comunidad ta spera riba dje y cu Gobierno a cuminsa traha den e direccion ey. Claramente cu e aumento di e pensioen cu 250 florin duna nos pueblo su remedinan bek, percura tambe pa esnan cu ta riba un bijstand haya un aumento di bijstand, tur esaki ta yuda e comunidad cu na momento aki ta sinti cu porfin Nos ta kuminsá kana e pasonan pa kompartí prosperidat ku nos hendenan i duna enfoke na unda e mester ta, esta pa sirbi e pueblo i no algun, pero sirbi nos komunidat. Esei ta e palabranan di Prome Minister Mike Eman despues di duna un entrevista na nos koleganan na momento ku tabata tin e apertura di aña di Parlamento, aña nobo di Parlamento pa binti binti sinku binti binti seis. Aki rato nos tin mas di e tematica aki, pero prome cu mi bay n'e parti aki, no lubida cu awe tin Karaoke Night na Oxygen Cocktail Lounge di ocho or di anochi pa diosunor. Ta bay tin Happy Hour awe di seis pa ocho y ta bay tin Bucket Special tambe di Balashi cu Chill. No lubida. Y si abo ta buscando ayudo cu bo finanzas, En buska di un eksperto pa handle bo taxes i finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan di finansas. Bo finansa no mester ta kompliká. Nos ta yuda bo simplifiká. Trankilidat finansiero ta kuminsá ku e partner finansiero korekto. Accounting, tax, audit bou di un solo dak i esei ta PKF. Sí, servisionan ku nan ta ofresé ta advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements. PKF nos ta simplifiká bo finansa. Na number di telefòn tuma kontakto ku nan. Abo tin un negoshi, bo ta haba un negoshi, bo ke un konseho, awèl e ora ei reach out na nan na dos ochenta sero nuebe 90 280 0990 awe of email nan na info at pkf streep. Dcsur punt com. E adres di nan ta LG Smith Boulevard 64 net pariba di Censo, caminda antes tabata RBC tegenover di Wilhelmina Park. Eynan nan ta situa y nan ta warda cla pa yuda bo. Tambe corda cu Desti awor aki tin tur loke ta e e likidonan special cu nan tin pa pa haci limpieza. Nan tin e degreaser, e classic degreaser, nan tin e black extra strong, nan tin tambe esunnan pa haci baño limpi, nan tin super polish, nan tin tambe cosnan pa afwasmiddelen tambe, nan tin esun pa e palonan etc. Haci palonan limpi, nan tin esun pa haci stainless steel tambe cleaner polish. Nan tin stain remover, nan tin esun pa wc y bo ta haya un total di 12 boter den un pakete pa shen florin. Bo por tuma contacto cu nan awe, esaki ta esaki ta milager pa limpieza, esaki ta Desti conoci na Europa, ma ya masha hopi reaccion di hendenan na Europa cu ta bisa cu Speed nan ta volg nos tur dia, nos Speed E luga e e kok aki ta hopi bon mes, esaki mi ta usa. Nan a asta manda mi potret ku nan tine na kas i nan ta us'é. Pues na Aruba el a yega i bo por hañ'é si bo whatsapp nan ta hiba e pakete pa bo na 593 80 60. 593 80 60 e ta un gang e prijs ta i 592 0873. Tuma kontakto ku nan libremente i si bo tin un negoshi, bo ta interesá, yama Erisam NV. pa pedido na 584 9988, 594 9988. Bo airco di auto tin problema? Awel, Roman Vrolijk ta kla pa pone airco di bo auto fria friu friu. Ya bo sa. P'esei tuma kontakto ku nan na 741 2831. 741 2831 i bo ta hiba bo outo mainta, atardi bo ta bin busk'é pasobra nan tin piesa, nan tin tur kos i na nan garashi outo no ta keda drumi. Un garashi ku ta yená ku outo rònt di dje ta un mal garashi. Mal garage. Wel, einan auto garage, nan autonan ta keda drumi nan pasobra ta dreche bo bo bai kuné. Kòrda riba Celtronics ku tin autonan eléktriko, kòrda bon, nan ta bende selular Samsung i tambe iPhone, nan ta bende asesorio pa selular, bo mester un bon freezer, un bon frishider, awèl, nan tine pa bo na Celtronics. Tambe nan ta bende air fryer, microwave, was machine, Tur esei, manera mi a bisa bo, freezer tambe, frigidaire, i tambe stof. Nan ta bende laptop, bon prijs pa muchanan skol, 429 florin. I ta kambia screen i ta recha celular. Tur esei bo por hasi, bo buska na Celtronics ku ta keda den Kaya Grandi, unda antes tabata Wimco. Celtronics pa bou di Wadi Polis Sabaneta i Celtronics ta Shaba tambe ta warda riba bo. Anto, manera mi a bisa bo, botika Dakota ta bende Oxi Plus i kumprando di nan bo ta biba salud i bo ta rèk bo bida i bo por gana breakfast for two. Den studio na e momentonan aki nos tin señora Elka Leito. Señora Elka Leito ta un mama preokupá. Un mama ku kisas ta rekonosé ku den bida e no ta tene fásil. Pero awe ke ta riba pia e no ta benta su yunan afó. I kisas por ta den su edatnan mas yòn e por tabata diferente, pero awe ke ta stabil ku su yunan kisas no tabata, e no tabata e mihó mama pa su yunan ora ke tabata yòn, awe e no kier ku e ta bon riba pia, e no kier pa su yunan bai pèrdí. I ta p'esei e ta luchando. E ta luchando i e ta logrando, pero e no ta kla. El a logra ku un yu, pero ku e otro ainda falta. Pero awe ta seka nos pasobra e ta kanando e kamindanan. E ta un mama ku tin dos yu, segun mi dos yu hòmber. I tempu ku e tabata mas yòn, el a pèrdè su dos yunan den sentido ku nan a kita e yunan for dje. Kaminda yunan ta ta, tòg e muchanan a bai di un kaminda ku no tabata bon. I asta tin di nan ku a bai será, mi sa si tur dos a bai será, pero un sigur tabata será. Pero e mama ku awoki ta stabil i por kumpli ku su debernan, awe ku su yunan ta adulto, e ke nan pa nan riba bon kaminda. I p'esei el a hasi tur su esfuerso. kana e kaminda bai korte pa bira kurator di e muchanan aki, pone nan bo kuratela di dje. Dikon? Pasobra asina e por pidi e yudansa nesesario pa su yunan wòrdu korigí i drecha bèk bai den e kaminda ku un mama ta deseá pa su yu, yunan. Un di nan kaba ta bou di kuido, tin un otro ku tabata será i awor aki nan a lag'é bai, nan no a dun hib'é na un instansia pa sigui yud'é i el a bin kas i el a habri su kas, el a risibí su yu, pero di mes e kier Cuida pa e yu no bay den mal caminda atrobe y pa motibo di cierto problemanan di adiccion kisas ta pone cu nan ta sali for di e rail corecto y bay den e rail robes. Awoki e yu aki tambe ta bou curatela di e señora Elka Leito y e ta canando yen di caminda pero aparentemente e portanan no ta habri completo pa e haya yudansa pa su yu. E yu ta bibando cune. Te awor ki danki Dios yu ta sigui e reglanan di kas i e ta kanando i e mama ta ku speransa komo mama, komo mama, mama ta keda mama, ku e yu por haya yudansa nesesario. E ta batiendo na diferente porta, pero te ainda yudansa no a yega pa e di dos yu ku na e momentonan aki ta bou kuratela di djele. Señora Elka Leito, un felis merdia. Kon a bai ku señora? Bon tardi Speed anto Patrick tambe no. Bon tardi tur mi oyentenan ku ta eifonan ku por skucha mi. Mi ta spera ku tur hende konosé mi ken mi ta. Mi ta un mama ku a lucha semper pa mi dos yu hòmbernan ya. Mirando ku esun promé ta bon riba su pia e ta bou di respaldo e ta haña e guia i ayudo tambe. E ta interná? No, e ta bibando serka mi tambe. Tambe, ah, korekto. E ta bibando serka mi i mi no por gaña e yuki ta bayendo hopi bon danki na un instansia ku ta Janine Rodriguez mes ku a yuda mi kuné ku a kohe ariba kaminda ariba kaya pasobra ya nos ta luchando pa e drenta den un lugar e no kier a drenta ya sierto kosnan ku a bai e yuki awoki mi por bisa ku el a drenta den un lugar awokinan e ta mas mihó awoki awokinan mi ta bringando pa e otro yu ku ta menor esun di bintiseis aña ku mi ta kura di dje ku ta Ruben Junior Boekhoudt i esei mi ta luchando p'e mirando ku mi a bati hopi na e instansianan pa nan por a yuda mi pa e yu ki manera ku el a sali for di kia mi ta bisa kia mester a vange op hink'el den Selo Colorado kiko a pasa e yu ki a sali Anto el a bin mi kas i mi a tum'é ku mi man habrí, ku mi brasa habrí, e pasobra ta mi responsabel, mi ta su mama i mi no ta lag'é bai kaya bèk. Ya. Anto mi ta bisa, Kiko mi hasi mas? Ami no tin e lei den mi man, m'a kumpli ku tur mi deber komo mama ariba lei. Dus, instansianan tur sa kon mi ta kanando pa e yu aki i mi ta bolbe bisa e yu aki mes si e no ke e ayudo, dus ami a cumpli cu locual cu ta mi responsabel caba. Kiko señora ke? Wel, ami ta urgi, mi ta pidi instancianan pa yuda mi, pa gui, pa yuda mi pa bin cas, papia cu e yu, pa e haya un guia, paso con mi ta bay gui'e cu mi tine na cas y si e no ta bao di un guia, e ta sigui su caminanan. Dus. Awo, awo e, e, e otro yu, ki tipo di tratamiento ta haya? Nan ta, e ta bai na su respaldo of nan ta bin cas, etcetera? No, no, no. Enkele e instancianan cu ta di respaldo ta bin cas, cu ta Johan mes esun cu ta um, um, deal cu nele. Um, e ta bai respaldo djawes, e ta bai. Nan tin bin busk'é? Si, tin bia mi, nan mes, mi mes ta hib'é. Nan mes ta trese pa mi. Ami mes tin bia ta hib'é, o tin bia e mes ta bai respaldo, Pero e ta bai pa su terapia, bo sa, pa su sigui, e sigui e guia e bon caminda. Pero no ta bin duna e terapia na cas si? No, na e ta bai direct respaldo cu e nana nan mes por guiele, duna e terapia e nana nan mes ta sigui gui'e, yud'e eydena, no? Pero e ta bibando cu mi. E señora mester zorg pa nan tur dos e momento nan no ta trahando? Eigenlijk no. Ainda no? No, esun menor aki tabata traha pero mi no sa kiko por a pasa cu nele, pero e otro yu no por traha pasobra e ta bou di respaldo, e ta un persona cu e ta sufri di sufrenia, dus ami ta deal cu su. su placa pa mi pa mi cumpra tur su cosnan Hij ta yudansa di di gobierno. Eigenlijk si e ta haña su bijstand cu e merece y e tin su derecho tambe na riba dje tambe. Awor señora e e no ta e no ta y ora cu e e ta conversa cu e otro ruman e e por Si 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 convence por por convence pa e bay tambe e yudansa? E ta papia cu e ruman pa e por dis tuma un guia pero e ruman no ke tuma den. Pero e ruman no ta e no ta sali sigui kaya bai sigui kos e ta na kas. E ta na mi kas. E ta clean bo ta bisa. E esun esun Gilberto esei ta clean esei ta bon bon. Tur dos ta clean. E no esun ku ta bai respaldo esei ta bon pero e otro mi ta bezig kuné paso ainda e no ke stop di huma. Ah ya. Ya, dus kiko ta pasa? Mi ta Kiko ta huma? E ta huma su pito. Mane un pito, mane un droga. Marihuana of base? No, no, no. E ta huma e E pipa? No. E e e ta huma pito. Ah, marihuana. Anto si, e ta huma sigaria? Sigaria tambe. Sigaria, pero sigaria marihuana? Sigaria y y pito ke men. Kiko e e tin un mane un plastic asina ku un tubo? No, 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 no. E tabata den esei pasobra ku m'a bisa si bo ta bin mi kas bo no ta bai usa e kosnan aki. Ya, den mi cas mi tin mi regla, mi tu mama cu ta mi no mag tin e e e holo di e humanen, pasobra e ta haci mi malo. Ya, y ami mes ta un pashent di curason, dus ami no ta bay discuti, mi no ta bay cunsumi, mi ta zorg pa mi ta stabil pa mi por yuda mi yunan, pa nan por keda bon tambe. Y unda ta yega na sèn pa pa yega haya esey? Ya, esey ta, ya, ora cu e no ta bou di mi, Mi no sa unda e ta bai, pero ora ku e ta bou di mi si, e no ta e no ta huma pasobra e sa ku mi ta bai ta hopi duru kuné. Esaki ta e yu chikito. Esaki ta e yu mas menor. Bintiseis aña tin, si. Ya. Awor, kiko mas señora kier awor aki? Ki mensahe señora kier manda awe ku señora yega akinan serka nos? Pasobra mi ta kere ku señora kana varios kaminda Hopi kaminda, i ta si. p'esei señora yega akinan awe. Si, si. Ma kana hopi kaminda pa e ayudo aki Pa mi por haña pa e yu hòmber ku ta menor aki, mi ta bisa mi a bati porta di hopi instansia, mi a bai na steknan huntu, steknan huntu ke men di ku mi nan no por kohe asina aki bai kuné, ke men nan no por fòrs'é. I e lei ei no tin awor aki na Aruba toch? Onder curatelestelling. Eigenlijk e mester bai direct ayanan. Pero di uno, pero señora pone bo curatela. Ma pone bou ke Juez, du sentencia juez. Correcto, correcto, mi tine aki nanan Pero no tin camina be bai. E no tin camina be bai. Pero kiko ta pasa, mi no ta, mi no ta laga e yuki bai kaya pasobra ami ta tuma over di dje. Mi no ke pa e yuki bai wordo perdi mane e otro man, ya. Dus mi ta sigui lucha ku e yu aki, e ta mi yu mas chikito y si mi tin ku bringa alma Cuerpo pa mi yunan, mi ta hacié. Señora purba Gino Frans? Um, m'a purba di tin contacto cu e e persona kinan mi no a logra di hañ'é, pero um, m'a laga mi number. Pero mane atrobe mi ta bolbe bisa cu e yu aki no ta facil pa bay den un otro instancia. E no ke drenta den un lugar. Dus, si bo. Tin mester kier. Si no, Esey, pero bou esey cura te. tela, segun mi e tin un obligacion si. Correcto. P'esey mi tin e carta di hues kinan ke e tin cu bay Celo Colorado. Dus um, kiko ami ta, mi ta mira aki. Stek te huntu. Stek te huntu tambe, ma pidi nan djabièrnan pa nan bin serka mi papia ku nele, pasobra mi tin un polis di bario ku ta Sofia, ku a handle ku e kaso di mi ku di dje mes, nos tin basta diskushon ku otro. Dus e polis di bario ei a papia ku nel i e ta komportá su mes bon. Pero E konsekuensia ta ku ami ta pidi ta pa kon mi ta kuminsá yuda e yu aki, kon mi ta bai gui'é ku mi no tin e lei den mi man. Ya, e ta bou di mi pasobra e ta mi yu. Pero e resto di kosnan kon mi ta kuminsá kuné? Mi no tin e lei den mi man pa mi por bisa ey bo sa mi yu. Bo sa kon? Pero mi no tin e lei den mi man. Anto kiko ta pasa? E instansianan m'a papia ku steknan huntu i m'a bisa nan, si boso por bin serka mi na mi kas, papia kuné, anto konvensé si e ke ayudo, si òf no. Ya. Dus, nan a primintí mi ku nan ta bin serka mi djaranson, dus ban wak atrobe. Pero manera mi ta por. E otro ta bayendo hopi bon. E otro ta bay hopi bon speed, mi no por gaña. Y e no por, e no por Convence. Convence e ruman chikito. E ta papia cu e ruman chikito pa kita fo'i caya, no bay mucho mas hopi riba caya, pasobra no kere. Y instancianan ta tin bista riba dje, no? Dus unda bo move, Nan ta wak bo. Nan ta wak bo. Dus m'a papia cu mi yu, manera mi mester ta. Dus e konsekuensia ta keda riba abo si bo no ta kumpli ku e reglanan. Ya, dus ami komo mama a hasi tur mi trabou, mi a subi tur mi responsabilidat pa mi por yuda bo, awor ta keda den bo man si bo ke ayuda si òf no. I no ke traha señor Biafra, no por traha. Enkele e ta buskando trabou, esei si mi no por gaña, e ta buskando trabou, pero mi konosé mi yu, bia mi ta bisa mi yu, ora ku mester bai tempo bèrdat el a bai inskribí na tempo, nan a yama mi, nan a bisa mi, no señora nos ta buskando señora su yu pasobra el a inskribí el a bin pa buska trabou, pero mi a duna nan e number pa nan por tuma kontakto kunele, pero atrobe. Ya, bo mesa e ta un gayon, mesa e ta kohe su job jobnan te ora ke e haña su mes trabou bek. I mi a bis'el, mi a papia kunel, mi a bis'el, mi di kuné, Ruben wak mi yu, gora mi ta kurato di bo i si bo no logra di haña un trabou, mi ta kana mi kaminda pa yuda bo haña un ayudo pa bo por pa mi por sigui yuda bo. Ke mi na modo di bisa kon mi tin mantené bo. Dus mi ta haña mi bènsan di mi ku di mi yu hòmber. Dus mi no ta nenga pasobra den mi banda mi ta yud'é. So e ta mi yu anytime e ta kome, e tin su kamindanan ku e ta drumi, na mi kas e ta drumi, e ta kome, e ta baña, mi no ta nenga e yu aki. Pero at least mi ta pidi. Señor ke yud'é tambe pa e para riba su pia. Korekto, korekto. Mi ker yud'é pa e para riba su pia. Señor por karg'é, tur mucha ku por traha, Korekto, korekto. E mester drenta bek komunidat sano. Korekto. Esei ta E loke señor kita ta for hasi. di e droga. Esei ta e prinsipal ku mi ta Pero pidi. kon largu e kurator ta dura? Un aña? Kuantu? Nan ta pone un Manera, tempu tòg? manera mi a komprendé speed, aki nan lo por wak e. E ta pa bida? E ta pa kon, e ta pa. Pa bida? Sí, pasobra mi ta, pasobra mi tin ku presentá bèk dilanti hues, ku ta dia promé di yüni di 2026, dus tin tur kos einan ku Speed por lesa, ke men ami komo mama mi ta sigui lucha pa mi yu hòmber. Mi no ta laga mi yu hòmber bai kaya. Di un yüni binti binti i seis. Ya. Ke men mester bai bèk. Mi mester presentá dilanti korte. Ah, pa wak ta sigui. Korekto. Sta rèk atrobe. Korekto. Ya, e no ta fásil, mane mi ta bolbe bisa, e no ta fásil. Komo mama, mane ami, mi ta lucha, mi ta kana. I mi ta apresiá esei tambe. Pasobra mi ta un mama ku mi no ta deskansá di no yuda mi yu. Mi ta sigui lucha yud'é. Pasobra mi no ke pa nada pasa ku mi yunan. Dus mi mi ta bisa, si mi no t'ei, kon ta pasa ku mi yunan? Anto esei ta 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 e ta fastioso, no? E ta fastioso. Awor mi ta spera ku señora logra i stik den huntu, bosnan konosé señora i Sí, nan konosé mi. e ta spera bosnan pa e yudansa ku e tin mester na momentonan aki pa ku su yu. Ki ki adres señora tin? Ami ta Bushiri 421. Nan tin. Bushiri 421, Casa di Pueblo na Bushiri 421, ke men e adres ta konosí pa bosnan, bo pasa un rato. Seka señora e tin un yu kaba ku ta den bon kaminda, bou ku tratamentu di respaldo. Danki na Janine Rodriguez ku ta e instansia ei ku a yuda mi konstantmente ku mi yu hòmber Gilberto. Janine Rodriguez ta un pulpo. E ta parti su mes den mil pida pa hasi tur su esfuerso pa yuda hende. Milagro si ta logra si. Sí, mi ta hop, mi ta aprecia si Janine Rodriguez. Su trabou. Ku Dios bendicione su trabou ke ta hasi. Mi ta aprecia esei tambe ku señora ta reconoce esei. I ban spera ku señora logra ke di dos yu tambe. Korekto. Mi tin mi speransa. E ta facil si señora. Bo tin un peso riba bo lomba masha pisa mes ku dos yu. Anto, mane hopi hende bisa mi, pero señora, kon bo por? Kon, si bo yuda e yu aki, bo por yuda e otro? Mi tin speransa. Ah, pero kada hen, kada ken ta diferente. Korekto, korekto. Bo a logra ku un, pero bo ta logra ku otro tambe. Korekto. Pasenshi. Korekto. Bo ta baha yudansa. Mi tin, mi tin, mi tin mi speransa. Kuantu aña e yu grandi? Awel, esun Gilberto, esei tin 31. 31, 25 aña mas bieu ku e otro. Men, ta nada. E otro tambe ta yòn tiki, por ta e ta bai yega kaminda ku e ta bisa, ok, Ta di basta. bèrdat ta basta. Korekto, korekto. Mi ta spera señora logra tambe. Sí, sí, sí. Señora, hopi forsa. Sí. Bai poko a poko. Mi ta spera ku despues di yega aki, señora lo haya e yudansa nesesario pa ku señora su otro yu, ku tambe señora Ku ke mi tin mir'é, mester di ayuda, sí. señora ke mir'é tambe den, Den un bon kaminda, sí. Eksaktamente. Sí. Mi ta hopi kontento, Oxpi, boso a a a. A yuda mi a laga mi presta mi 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 papelnan y cu mi ta bisa mi ta expresa mi mes pasobra cu mi ta bisa mi ta un mama cu ariba ley mi ta bisa mi ta lucha cu mi yunan. Pero manera nan ta bisa, si bo no cana, nan ta hala bo aden, nan ta bisa bo, hey, ki bo ta bezig cune? Bo no ta haci nada, bo no ta yuda yu. Anto ey e ta e problema cu mi Hopi no. mayor ta give up pa Corecto, yunan pero mas e caso yong. di mi si, mi no ta la give up. Ok, hopi bon. Mi ta aprecia Danki, esey nos tambe. Piet. Bai poco bo. Por Bon, señor, danki. señor ta ehempel pa hopi. Corecto, corecto. Si mi Danki. por, si mi por yuda hopi hende, Si mi yuda mi yu, mi por yuda otro hende. Asina mes. Danki, no? Danki. Ta señora Elka Leito, mama preocupa, awor ki tin dos yu bou curatela den momentonan aki y e ta bay haciendo tur su best pa asina sigui yuda su yunan. E kier nan, e ta stima nan, y el a tuma nan bou su dak y el a sigui traha pa asina nan sali for di situacion cu nan den. Asina tin hopi, hopi, hopi Caso famia mas. y hopi caso mas, famianan cu ta give up. I ta bisa, Wak, mi no por mas, mi no ke mira mi yuma na kas pasobra mi ta pèrdè tur mi kona, nan ta hòrta, nan ta sali, problema ku hustisia, etsetera, pa motibu di e maldita droga ku ta kaba ku hopi, hopi hóben. I pasobra bintiseis ku 31 ta hóbennan ta. Muchanan ta, Hopi hóbennan ta. yòn. Ta yòn. Pero, anyhow, esei ta e situashon ku tin. Pero Pascal, nos ta bai kontinuá ku mas informashon den momentonan aki. Kaminda ta tin tambe un premio, nan a yama Premio Oro, un hoben Shoko. Premio Shoko. Para, kiko di Shoko? E wak, tin un Ganador nomber. Premio Shoko. Esaki ta un premio ku parlamento a kuminsá kunele pa rekonosé hobennan den komunidat. I ta algo ku parlamento segun mi ta bezig kuné i ku sigur mi ta kere ku parlamentarionan ta masha kontento tambe ku e E parlamentario ta masha contento cu e gesto aki y awe tabata un momento special pa reconoce un di e hobennan aki y nos colega tabata presente den parlamento pa entrevista e ganador aki di premio Shoco cu a wordo otorga door di parlamento di Aruba na momento di un apertura di un aña parlamentario binti binticinco binti bintiseis. Adelante. Si mi no ta hera, prome ku tur kos pabien, abo ta esun ku a gana esun Felipito B. Trump tambe no? Abo bo a gana un otro premio. Esaki ta uno mas grandi tambe. Kon bo ta sinti ku e premio ki bo a risibi awe di Parlamento di Aruba? Sinti mi hopi orguyoso y hopi proud di mi mes. Abo, ya, naturalmente trabou duro, na ken na ken bo lo dedica e premio aki ku bo a gana awe? Na prome lugar, mi sa dedike na Dios, pasobra sin Dios bo no ta unda ku bo ta y. Tambe mi kier a dedica e premio aki na mi mayornan, na mi mes y tambe na Carnel Trading cu yuda mi hopi pa unda mi ta awoki cu mi fruteria. Hoki bo lo por bisa por ta e hobennan cu ta bezig ta wak bo sa cu nan ta wak bo manera un ehempel di esaki? Yun hende den mundo aki tin pa bisa bo loke pa haci ora cu bo tin un meta. Si bo ta pusha tur dia y bo ta lanta tur mainta, por ta bo no tin smak djis lanta haci el, anto bra kreme bo ta logra. Bo tin ku djis pusha. Segun mi perde esaki ta gai ku ta bani senti bario playa pa bou ta bini fruta bou palo. Awel, na rekonosé inkluso 40 aña di parlamento, el a haña un premio di hala di shoko segun mi Pa yama su premio. inisiativa di ta un. Emprendedor. Aha, i bo ta mira ku ta hobennan ku ke traha. El a kuminsá su fruteria bou palo, segun mi ta esei. Net dilanti Cindy Bible Bible Bob so. Segun mi ta esei ta e e mucha hòmber. Si mi no ta hera, si ta esei anto, mi ta kere ta esei, e pa kuminsá ku mi fruteria. No wel, esei mes. Pero hopi bon. A bira Pabien, dos or, pabien pa bo logro. Dos or mas tres minuut ora exacto ki nan den studio. Awor ta momento pasobra ora bo yama nan, bo no ta haya nan mas. Mane un Rene Herdey, Baba Herdey, fei luna pasá m'a mand'é un mensahe dos, tres biaha, m'a Ayo. yam'é, Pa Dios. Nooit! Of e ta cambia su numero di telefon, pasobra e ta, bo ta wak na deliver, bo ta yam'é, te awe en contesta. Pero, awe ta un bon dia pa nos gar'é den Parlamento di Aruba como mandatario, pasobra tin algun cos andando y nos ke sa for di nan ki tur ta pasando y si ta na altura mes di tur loke ta pasando, loke ta regarda bou di su paraplu. Di como Ministro di Energia, bou di cua Utilities Aruba NV ta cay, cu recientemente, manera nos sa, a nombra Joseph Everon como director, pero recientemente a kita señor Ton Royer, Anthony Royer, for di su funcion como director di Utilities Aruba NV. Bon, tin diferente motibu, mi no ke antisipá pasobra e retiro a tuma lugá resientemente. No solamente direktor di utilities, tambe miembronan di komisariado di utilities i otro kompanianan estatal. E no ta djis pasobra un gobièrnu a kambia, pasobra tin un maneho nobo. Anto e maneho nobo obviamente ta totalmente kontrario na e maneho ku nos a wak e último shete aña i mei. Ke men ku bo mester pone hendenan, pasobra e komisarionan i e direktor dor nan ta aktua den nomber di gobièrnu. Pueblo a skohe un otro rumbo pa gobernashon, otro gobièrnu. E direktornan tin ku ehekutá e maneho. Nan no, e kompania no ta di e direktornan i di nan. Ke men komo representantenan di e doñonan, ku ta ministernan, nan ta duna un enkargo, e rumbo aki nos ta bai, i e komisarionan nan tur ta aktua den nomber di gobièrnu. Ke men ku ora bo ke kambia e maneho, bo tin ku bai hasi esei. Tambien otro motibu, tin situashonnan den nos kompanianan estatal ku no ta bon. Den e lunanan nos a konstatá vários kos kaba den parlamento. Dos siman pasá mi a menshoná un par di situashonnan ei i den e lunanan ku ta bin nos ta bai tende mas. Ta situashonnan ku nos a konsiderá inkorekto, un mal uso di plaka di pueblo i nos ku ta tin ku responsabilisá p'esei den parlamento i na pueblo nos mester a korigí. I mi no ke bai mas den detaye pasobra algun di e komisarionan ku a haya retiro a bai korte kaba i no ta korekto pa bo sigui papia ariba dje, a lo menos ami ta haya, mientras nan ta den korte. Laga korte. Pa loke ta e direktor di utilities mi no sa eksaktamente si e ta bai korte ainda, pero den espera di su desishon ki e ta bai hasi mi ta preferá pa No bai den detaye, pero laga e proceso caba. Ho! Si bo wak e casonan den pasado cu a yega na un golden handshake, un despedida cu un costo halto, e ta halto. Bo ta prefera pa bo no yega e situacion, haya abo den situacion. No como gobierno, pasobra bo tin maneha placa di pueblo di un forma responsabel, cada cent nos tin cu responsabilisa. Bo ta Purba yega na un situashon ku si bo kita un direktor òf un komisario ku bo tin bon motibu pa hasié. Nos ta spera ku e argumentonan ku nos ta tin pa tuma retiro ta ta sólido. Ta tin un kaso kaba di un grupo di komisarionan ku bai korte, nos abogadonan a hiba e kaso ei. Nos ta spera ku nos argumentonan ta sólido. E no ta, laga mi ta hopi hopi kla, esaki no ta djis pasobra nos ta sinti nos ta gobierno, nos ta manda y nos ta dicidi. No, nada di esei. Esei no ta e spirito den cua nos ta goberna. Nos ta goberna for di un sentido di responsabilidad y necesidad pa responsabilisa na pueblo. No ta cuestion cu nos ta bira gana eleccion, ta nos ta manda manera nos ta wak den pasado, anto ken no ta cumi ta bay. No, no, nada di esei. E hecho loke bo a bisa den parlamento dos siman pasá i loke a bin dilanti den korte ta un serie di situashonnan ku nos ta konsiderá indeseabel, den kaso por ehèmpel di e direktor i den kaso di e komisarionan ku a supervisá òf ku lo mester a supervisá e kompanianan si tin kosnan a sosodé den e kompanianan ku no tabata bon. Nan a responsabilisá, nan ta responsabel pa esei tambe. P'esei nan ta den e funshon. Ke men ku nos spera ku nos no tin ku yega na ningun golden handshake. Nos ta spera ku den korte esei wòrdu tresí den un forma kla i konvinsente i ku nos no tin no di yega nan. Si en kaso nos yega nan, nos ta bai purba Pa ta un forma hopi fair. Djis na bo un ehempel, den den utilities por ehempel ta tin un cambio di statutonan na cuminsamentu di aña aki cu a haci cu cu a bisa cu si bo retira e comisarionan di e utilities y otro companianan bo tin cu paga nan 36 luna ainda. Nunca bisto. Nunca bisto. Pero awor dikon e tipo di contratnan aki ta keda pasa den gobierno pa gobierno? No, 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 e ta cambia pa gobierno pa gobierno. Esakinan ta statutonan di e institucion, no ta contratnan, statutonan di e Despues nan a bin cu un soort di OVO, overeenkomst, pa pa accentua esey. Nan a cambia statutonan pa nan por keda sinta y a crea un contract pa nan por keda haya e placa ey. Nunca bisto, e ta desconoci den nos sistema, e ta contra bon gobernacion. Bo no ta sinta den un posicion ni den gobierno ni den comi pa bo beneficia bo mes. Well, den mep si nan a wak asina. Nan a wak asina y nan tin hopi kopa pa duna cuenta na dje, shownan. Hopi Sa, kos. un komo pa bisa bosnan ku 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 e koki ta hole sel. Ta bo ta haña holoi sel, terwijl den utilities, den AWSS, den are, ta hole sel. Ke men ta spera ku tur hende ku a djo djo, ku a a abusa di plaka di pueblo, nan ta konsiente ku nan handbag ta kla i kòrda pone repelente, paso sangura ta pika. Kòrda bon. Minister di Finansa, Asuntonan Ekonómiko i Sektor Primario, Meester Geoffrey Wever a anunsiá awe e preisnan nobo di benta di kombustibel entrante dia dies di sèptèmber 2025, mañan. Esta djesoso di anochi awe, ko ta kambia? Awel, e no ta cambia mucho si, si bo ta gasolin. Gasolin Cambia mucho, unleaded. cambia mucho no, e ta- cambia nada. E no ta cambia nada. Gasolin unleaded premium pa e luna nos dilanti lo ta 228.9 cent pa liter, cu ta nifica ni aumento ni reduccion. Pues e tarifa ta keda mescos. Ta, mi tin hopi tempo. Sin ke kota bes keda Sin mescos. cu bo mira esaki pasa, ke ta keda mescos. Semper ta baha un cent of un subi un cent, pero keda mescos mi no a mira. Pero El a pasa noven bou di Geoffrey Wever kina. Diesel lo baha na 196.4 cent pa liter, ku ta nifiká un redukshon di 8.2 cent pa liter. Kerosene tambe a baha na 179.6 cent pa liter, ku ta un redukshon di 6.9 cent. E preisnan aki ta inkluí BBO, BAZV i BAVP. E tarifanan aki ta vigente pa un luna largo. Pues pa bo ta konsiente ku e gasolin normalmente ta baha, pero nos lo bisa bo kore bai. Pero si bo ta kore taxi of bus, bo tin bo ta usa diesel por ehempel, e ori warda pa mañan pa bo tank pasobra e lo ta por lo menos ocho cent menos pa liter. Konte si bo ta hinka 50 liter un full tank, bo tin un bista mas o menos Cuanto lo bo scapa riba cada tanki? Mientras tanto na 24 ora tin un bringamento cada biaha cu tin un pot grandi di loto. Den e caso aki ki ora cu tin un pot grandi, manera ora aki di Mini Mega, tin un pleitamento cu cu tiramento di flip coin wak ken ta esun cu ta bay entrevista Amanda. Ke men den e caso aki pa algun dia caba Theodore de Jong Caminda tin galiñanan bunita. E ta presente. E ta mesora ta busca manera di gana premio pa ta esun cu ta bay entrevista. Manera bolo preto na brei. Juist. Y den e caso aki e ta ganando, e no a gana e lote ainda, pero e ta ganando cada bia si E entrevista. E entrevista. Pasobra akinan bo ta haya Ala ta bringa, e Kevin. Kevin ta bringa, Teo ta bringa, nan tur ke bay entrevista Amanda. Y esun cu tin e titulo te na momentonan aki sigui. Ta Theodore de Jong ku ta lanta trempan bin trabou, kos ku nos a hasi mashá, pa asina ora ku awe djamar sin'aki ku e premio ta grandi di un miyon shete shei binti sinku mil, si bo invertí shete florin pa kumpra mini mega, awèl awe Theodore de Jong a bai pa asina laga Amanda splik'é trempan, kisas un desayuno lo hiba pa Amanda. Ta su style. Ta su style, bo mes sa. Kinan, Amanda kinan tambe ta hasi meskos. Ke me Un par di sandwich ta cumpra. E ta cumpra pasobra di diferente colega ki nan e ta conquistando, ke conquistando cu un bon desayuno. Ante ora, ante ora ei laga nos scucha kico ta loke Theodore de Jong a haci awe ora ke el a bishita Amanda pa anuncia con grandi y con prepara y si e check ta cla di un punto Shete shei 25 mil florin. Casi, casi un miyon dollar. Casi, casi, berdad. Casi, casi. Si bo ta yena un stensingo ta casi, casi un miyon dollar. Awel, cu shete florin shownan bo ta bay awe na cualke un rebendedor. Ami ta bay ki rato. Seca Jandrey aya na, of seca Marta cu Humberto, of na Abi aya na na Setco Boulevard. So, einan mi ta, mi por swipe ora mi cumpra. Mi mi loto. Anto mi ta compr'é pa full siman. Ke men pa bo sa. Well, laga nos scucha un rato ku nos hendenan kon e premio ta awe. Adelante, Theodor! Patrick ku Speed, danki p'e pase. Awe nos ta kinanan na Loto pa Deporte, pasobra djabièrna loto di un el mini mega di un mion sinkushen bintisingu mil a keda den. Desde aki men e jackpot pa awe e ta bira un mion sheteshen bintisingu. E check ku mi a para kuné djabièrna mi a keda ku gana di bien kobr'el lokual ku ta ta ayera pero ey nos ta sigui purba so awe ta un mion sheteshen bintisingu mil nos tin chèns di gana. Pero nos ta kombersá ku Amanda pa asina e splika nos. Kiko tur tin ku hasi i tambe kuantu ganadó tabata tin di e segundo premio pa ku e Mini Mega. Amanda, konta nos kon e Mini Mega bai pa ku djabièrnè? Sí, ta asina ku e sorteo, ya, el a keda den, dus esei ke men ku pa awe el a bira un mion sheteshent i bintisinko mil florin. Pero tabata tin tres ganadó sí di e segundo premio, asina ta wak bo ticketnan bon pa asina bo pasa cobra bo premio. Y ya, awe nos tin e jackpot di Mini Mega cu ta na un miyon shen y binticinco mil florin y cu solamente dos florin mas bo ta gana seishen y mil florin extra cu ta bira ora en total un punto shete plus miyon. Awor ke un punto shete plus miyon, esei ta e rèkòrt pa aña binti binti sinku òf bo sa tin loto mini mega bai mas alto ke esei? No, na aña, na ora ku nos a kuminsá e aña, na febrüari nos tabata tin e jackpot rèkòrt di kuater punto tres plus miyon, dus esei ta ta e rèkòrt jackpot ku nos a tin ever, dus e ora pero esaki si ta un jackpot e segundo bo a bisa mas haltu di e aña aki. Yo sa ke ainda mi tin chèns di bira miyonario awe anochi ora ke loto hunga. Pasobra manera mi kaba dje entrevista aki mi ta kore ku mi mini meganan pa asina mi tambe ta den wega. Konta nos un poko di lokual ku ta e numbernan pa asina e persona ku tin gana di kumpra di number di kuantu te ku kuantu i e megabòl. Sí, bo por kumpra kuater number di sero un te ku 30 i bo megabòl di sero un pa djesinku. Nos Patrick Speed, kumpra boso mini mega, Ranki mi ta bai kumpra su nimi, Benny ke a mi fia plaka pa asina e tambe por kumpra di djele, pero mi ta sigur ku mañan mi ta para ke chèk bunita asina den mi man asina kinan kobrando hunto ku mi amiga Amanda kinan. Speed, Patrick, bèk ku boso. Nos a comprende, bro. Se comprende. Nos a comprende. E orgu- Abo como Benny E orgullo di Theo de Jong. Ay, sí. Theo, asina balante mucho mi ta kere. Mi ke Ta meno. manera. E ta tira palamber. Wa, Ahí sí en mucho nan tira bolilla na Na agua. agua. Esaki ta tira Te palamber. palamber, canasta completo. Na Venezuela dirá tiró su chinchoro. Completo. Pero laga nos bay continua pa nos mustra bo con parlamento ta trata nos hendenan Ora ku nos ta den parlamento, bo bo mi tin bisa bo dikon tambe ki rato. Wak, nan ta gewoon paga lus ariba nos Nan bai kome, koleganan. nan bai No, kome. wara, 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 wara. Tin Mi ta- lunch awe. Tene aki, brother. E trahadónan den parlamento ku ta sirbi awa, refresko, malta, bo sa, nan ta, nan ta, nan ta Koffie. trabou, koffie, etcetera, pa e parlamentarionan, nan ta asina hambrá i purá, p'esei, hambrá i purá, ku nan ta ni laga nos hendenan hasi nan trabou. Gewoon paga lus, etcetera. Mi ke men ta asina hambrá boso ta. Tin kuminda na boso kas? Mi ke men, mi sa e kuminda ta kaba. E kuminda boso ta kome, boso kome, ta purá boso ta pa bai komementu ku kiko I hera despues ku foil papir pa hiba kas tambe pa e famia. Bai ku box kargá, e doggy bag nan ta yama nan, pa bai kargá kas. Mi ke men, boso nan respetá nos hendenan tambe. Mi ke men ta ki style. Ta bosnan ta doño parlamento anto? Bosnan ta un empleado di parlamento. Bos por warda un rato pa nos coleganan pasobra no falta di respet cu bo ta entrevistando un minister y bosnan ta paga luz gewoon asina aki. Esaki ta mentalidad pasobra bosnan tur ta mep eyden anto si tawata si tawata Edmond ta para eynan bosnan ta paga luz bosnan lo lembe bosnan ta lembe pero como cu ta nos hendenan bosnan ta bira haci e tipo di actonan aki pasobra bosnan no ta gusta scucha berdad. Bosnan ku ta parti awa, parti kòfi, parti refresko, parti malta, parti bolo ora di mester den parlamento. Awe boso bin hambra, bistí tur pintá, pa boso bai fret riba kustia di pueblo ora ku parlamento su akua terminá i bosnan purá pa bai hamber, hamber, hamber. Boso por warda un rato e kuminda ta kaba. Bo ta fe weekend sin kome no. Ta bin hambra. Anto wakon nan ta hasi gewoon paga lus pa nos koleganan. Beneficiá bo mes. Bo no por ta asina cu un gobierno ta cambia cu un otro maneho, anto abo ta dicidi bo. Awor esei ta un, wak esun aki, esaki ta pió! Esunnan partidó i awa ku kòfi etsetera. Di mepnan hambrá den parlamento ku ta braba bay fret awe bin tur pintá ku shimis ku sapato. Completo su ekipo, un ekipo ku wòrdu dividí den dos, nos tin Benny Lee, nos tin Edward Delorbe, nos tin. E ke me wak rato aki. Se fue la luz. E homber ta meimei den su den su den su Anto, entrevista. anto, tur hende den parlamento ainda, no? Wak Cuanto hende tin boy? Menezes den parlamento, abos dan, Teleruba den Teleruba parlamento. ku Geoffrey Wever bou. Anto. Pero esun di nos bo sa paga. E trahador. Nan wak asina paga esun den sala tambe. Pone pone un biaha mas Juan. Completo su ekipo, un ekipo ku wòrdu dividí den dos, nos tin Benny Lee, nos tin Edward Delorbe, nos tin. Esun di binticuater ora. Esei bo ta paga. Esei bo ta paga. Abo me pista partidor di awa ku kofi ku refresco ku balde den parlamento. Purá pa bai hocha. Pa bai fret. Ho, ta increíbel, brother. Bo stan si tan hende straño, golos, hambrá, anto bo sa paga gewoon luz. Bo Ke men ora bo paga, dikon bo kòrta, dikon bo kòrta esun i bòuna di Teleruba? Kaminda ta entrevistá Geoffrey. Bo sera hasié no? Bo mester a hasié. El a pag'é esun ku baba ku a lata ku minister di nan baba RD. El a yega pag'é. Ke men trabou pa e grafir di parlamento. Nos tin ku hala atenshon di hendenan aki. Ku ta un falta di rèspèt òf presidente di parlamento tambe. Bisa tene ki hendenan ki ta bezig. Si ta purá pa Fred bo tin bisa nos nos ta hiba un nos mes ta hiba un big bag di Wendy's pa bo keda i nan wanta bo stoma mientras ku bo ta bo ta Un kanika di Coca-Cola. Tambe pa bo. Sa. Increíbel. Pero laga nos bay continua. Eh, mi ke sa un coma pasa aquí den aki nan, eh, den aki nan tira biso sa te Sí, bo John Hart aquí. Ok, laga nos escucha John Hart di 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 ko, sera el los un koi, eh, tin un texto ki nan Pascal. Sí, el a bisa cuenta cu e parlamento of cu e coi Rijkswet ki, gobierno haña plato cu side order. El a, el a, el a califica cu un side order. El a papia nechi nechi pa pueblo comprende pasobra despues cu Evelyn a acepte, awo e ta nenga su mesun yiu. Evelyn ta nengando su yiu. Bo comprende? Den pasado el a evita, el a nenga yiu di su casá caba, pero awo e ta nengando e yiu cu yama Rijkswet den e caso aki. Crioyamente e ta asina aki cu den momento cu a firma e bestuurlijk akkoord, alright, pueblo di Aruba a wordo sirbi un plato cu un side order. Surplus a wordo entrega, pero hunto cune a bin tambe un palabracion cu lo bin un concepto di Rijkswet riba mesa. Anto esey ta locual cu ta presenta awor aki na pueblo, anto esaki tin cu wordo debati den sala di parlamento. E pensamento cu ya caba un decision a wordo tuma, e pensamento cu ya caba fraccion di avp a vota, esaki nan ta tur nan ta nan ta nan no ta cuadra cu cu locual cu ta tumando lugar, pasobra nos a tuma e koki hopi na serio, manera mi colega a splica tin hopi layers, tin hopi Nivelnan ku bo tin ku bai elaborá riba dje, bo tin ku bai kiko ta e konsekuensia si bo bai links, kiko ta e konsekuensia si bo bai rechts. Oké, dus finansieramente nos tin ku bai debatí esaki. Dus gewoon mi ke aksentuá ku frakshon di avp ta tuma e e e tema aki hopi na serio i kualkier pensamento òf ku nos ta wòrdu tildá di ku Mi ta refutá esei pasobra ku e frakshon aki mi konosé tur di mi koleganan dia i nochi ta pasando dor di dokumentonan, pasando dor di e diferente dokumentonan pasobra no ta solamente e e asunto aki di e lei pero kon nos a yega akinan i dikon nos a yega akinan i p'esei tambe ta kuadra un tiki ku e reflekshon ku nos tin di e ultimo kuarenta añanan di nos parlamento no pasobra ku Mi ta komprondé tambe, laga laga mi ta hopi duidelijk over esaki, mi ta komprondé tambe e sentimento ku tin kaminda ku ta bisa ku nos komo Aruba i komo parlamento mester tin un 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 responsabilidat i un un zeggenschap. Mi tambe ta kompartí e e e pensamento ei. Mi ta bai mas leu na bisa esaki tambe, nos komo frakshon di avp, No, semper tabata kontra e Rijkswet. Semper nos tabata kontra e Rijkswet. E pregunta ta awo ta, basá riba e bestuurlijk akkoord ku a wòrdu firmá, ta den kiko e gobièrnu anterior a hinka Aruba den? Esei ta lokual ku nos tin ku bai hasi un bon estudio riba dje. Esei ta e e e responsabilidat ku nos tin awor aki nan. Awor Evelyn Cruz ke laba man di loke el a ko. Ba pone plato kla pa kome riba mesa shon. Kiko bo ke pa nan hasi? Tambe, papiando riba asuntu di outonomia, e lider di e frakshon di partido avp den parlamento di Aruba, Jennifer Arends Reyes, tambe a dirigí su mes. durante konferensia di prensa i nos tabata tei pa pa trese esaki awe den enfoke. E palabra autonomia, nan ta us'el e hopi biaha pa bisa ku nos ta kontra, nos ta pèrdè e autonomia. Nos tin ku bai reflehá wak kiko nan ke men i bosonan ku ta periodista tambe por puntra kiko ta enserá e autonomia ku nan ta pensa ku nan ta pèrdè. Na e momentunan aki Aruba, pais Aruba, ta funshonando kaba pa vários aña ku diferente mekanismo di kontrol. Esei ke men, por ehèmpel, nos ta bou di un laft ku tin kontrol, nos tin kuadronan finansiero ku nos tin ku mantené nos mes komo pais na djele, kinan ta atrobe afsprak is afsprak, pa lokual ta trata parlamento su budgetrecht, nan ta bisa hopi biaha pa nos komo parlamentario nos tin ku traha den e kuadronan aki. Pues esei ta bo ta bisa palabrashonnan riba nivel nashonal ku nos tin ku wanta nos mes na dje. Si dia ku parlamento mester bisa no, mi no kier wanta e surplus na 1%, mi kier pa tur e plaka aki wòrdu usá bèk invertí den bo ta bisa den pueblo, nos lo haña problema ku Hulanda pasobra ku nos tin e CAFT. CAFT, kaminda ku por tin e mekanismo pa bisa no, nos nos ta nos no ta haña esaki korekto, esaki no ta e palabrashon ku nos tabata tin. E ora nos ta bai haña un KB, manera ku nan ta bisa e Koninklijk Besluit. Ke men tur esakinan ta partinan ku bo ta bisa ku ta partinan di kontrol ariba nos parti finansiero. Pasobra manera ku nos por a wak ora ku pandemia bin, Nos komo pais nos tabata tin mester di ayudo di Hulanda. Dus bo mester por tin eri palabrashonnan ku bo ta hasi. I esaki nos a wak ku a ser hasi, por ehèmpel, akordonan ku a ser hasi. P'esei e tema di Rijkswet tambe a drenta nèt na e momento einan, ta nan kier mas kontrol riba e parti finansiero. Esei ta pues palabranan di Jennifer Arends Reyes, lider di fraccion di avp papiando riba e parti di autonomia di Aruba. Manera cu el a bisa, nan tin derecho riba nan presupuesto, el a duna un ehempel facil di Parlamento di Aruba y nan ta draai rond di esei. Esei ta e ehempel cu el a duna y cu ta klop. Y ya, ta lamenta cu den e caso aki mep ta ripara cu nan tin forsa pa loke ta e Supuesto firmanan. Nan a yama reunion, ni nan, ni candidato a bai, imaginao. Imaginao. Ni e bintinuebe candidatonan tur a bai. Ke men ni nan ta di acuerdo cu e forma di e payasada rond di Rijkswetting. Mientras tanto, Kouta Club of Aruba ta anuncia cu durante september 22 te cu 26, ok, september 22 te cu 26, 2025 lo tuma lugar nos siman di konsientisashon di kuido di oido. Durante e siman aki ta invitá pueblo di Aruba, wak si bo tin potret si, pa tuma bentaha di tèst di oido gratuito ku lo tuma lugar den e kaso aki na e siguiente sentronan. E lo tuma lugar na Feipo, sinku ocho tres dies dieseis, Aruba Hearing Institute, sinku ocho shete, ocho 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 sinku, tambe The Specialist, dos nobenta, binti binti, SVB San Nicolas, sinku binti shete, binti shete, nobenta i uno, sinku binti shete, binti shete, ochenta i nuebe, sinku binti shete, binti ocho, binti dos. Yama desde diesshete di sèptèmber entre dies or i mei pa diesdos or i un or i mei pa tres or. Ta importante pa yama trempan pa bo sita pasobra lugá ta limitá i ta yena hopi lihé. Desde diesnuebe ochenta i nuebe, Code ta organisá e tèstnan gratuito aki ku meta pa yuda mas hende posibel den kuido di nan salud di oido. E aña aki pa promé biaha nan lo bishitá dos skol, Kolegio Arubano i Kolegio Nigel Matthew, pa duna oportunidat na nos hóbennan tambe pa hasi nan tèst di oido. E meta di kouta ta simpel, tèst kuantu mas hende ku ta posibel pa asina sigui krea konsientisashon i protehé bo salud di oido. Kouta ta gradisí tur e kuater sentronan ku ta kolaborá pa e siman importante aki i ta invitá pueblo kompleto pa forma parti den e movimentu di kuido di bo oido. Esei ta pues informashonnan di Kouta awe ku nos kier a trese ku lo ta bai ta di dia 22 pa 28, 20 pa 26, sorry, 20 pa 26 di sèptèmber. Kòrda bon ku Credits Aruba ta brinda oportunidat pa futuro empresarionan ku kier kuminsá nan propio negoshi òf ku tin nan negoshi kaba den e sektor kreativo e oportunidat pa ekspandé nan konosementu i eksperiensia den e área di business management spesifikamente relatá na industria aki. Kon nan ta ofresé un programa personalisá pa e sektor kreativo ku un durashon di dies siman, ku ta brinda e materialnan esensial pa krea bo propio plan di negoshi i plan finansiero. E ta di kuminsá mañan, dies di sèptèmber, di seis ora i mei pa nuebe or, i ta na Atia, 250 florin, durashon dies siman. Kòrda tambe ku Credits kier a informá bo ku abo komo empresario ku ke hasi soño bira un realidat por konta riba Credits ku finansiamentu te ku 200,000 florin, pero no solamente finansiamentu di te ku 200,000, pero tambe training, workshop i coaching gratis pa tur empresario. Tuma kontakto libremente ku nan na 582 22 50. Yama nan libremente pa asina nan por yuda bo. Kòrda ku for di mèrdia kaba 12 or te ku nuebe or i mei di anochi Beth and Bali ta kòrda bo riba e special di sèptèmber, Rice Table. Tuma kontakto ku nan 280 04 40. Bo ta un grupo di hende bin kome na Havenstraat 36 patras di Royal Plaza kaminda Beth and Bali ta situá. Tambe Dòkter Patrick van der Linden kier rekordá bo ku e ta kla pa hasi e kambio ku tantu bo a soña kuné, ku tantu bo ta deseá na bo kurpa. Drecha kachete, sera buraku di piercing, sirugia plástiko i rekonstruktivo, tummy tuck, breast augmentation i hopi otro sirugia ku abo tin mester òf bo ta deseá. E ta masha fásil, yama tuma kontakto ku 699 0499, hasi un konsulta ku Dòkter Patrick van der Linden i asina kòmbersá kuné i ta bisa bo tambe ariba loke ta e layaway plan ku nan tin tambe i ora ku bo ta kla e operashon ta tuma lugar sin problema. Bo por marka riba bo kalènder ku for di ocho pa diesnuebe di sèptèmber, Mark'é pasobra Kooiman ta bai tin su Tool Fest ku lo bai te for di 29 sèptèmber te ku 5 di òktober. Ke men marka bo kalènder, Kooiman su Tool Fest lo tei bèk for di 29 di sèptèmber te ku 5 di òktober ku tremendo deskuento riba e markanan tòp di power tools manera Makita, Milwaukee, Dewalt, WorkPro i Worx. E deskuentonan lo ta válido den tienda i online. Pa mas informashon Bishita kooimanbv.com, Toolfest. I tambe prepará, manera mi a bisa bo, ku e lo bai tin gift card, partisipá pa gana un Kooiman gift card na Bill Florin. Lo ta ei presente Fun Miles, DJ Andy i lo bai tin sorpresa tambe entre 29 di sèptèmber te ku 5 di òktober. I tambe djasabra awo, djasabra awo di dies or te ku dos or, Kooiman lo tin su Toolfest event i di e dia aki bo bo test Power Tools den nan Tool Test Zone. Y aki tambe bo gana premio. Djasabra awo di dies or di mainta pa dos or. Men tur esey tin aya cu Kooiman. Y mescos mi kier recorda bo riba Terras Bar and Cafe. Awe sin cor, cuminda, drinks, pasa rato dushi. I tambe tin happy hour di shete pa nuebe i djaweps di nuebe pa 12, mi no ta hera, tin happy hour tambe. Happy, eh, perdon, em, karaoke night djaweps. Aru Parken, Aru Parken tambe kier acorda bo cu den nan celebracion di dies aña, nan tin un informacion importante pa bo, pasobra bo ta paga un caminda y bo por para tur caminda. Esey ta Aru Parken den su celebracion di dies aña. A teki pa bo. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kies bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Ke ben den e buraco di Aru Parking unda cu ta bo por pare basta cu bo numi auto ta paga n'e tempo cu bo a pone. Ke men kla bo ta. Bo a bay shop na La Moderna, bo ta para pa trai La Moderna, ora bo caba bo ka bin Censo, bo tin para aki na bani Censo, asina tur rond den playa. Ta bo dicidi. Bo tin cu bay corte, bo ta para dilanti Maistor, Asina. Un bia bo ta paga tantu si ta tres ora, dos ora, bo ta un paga, bo ta para tur kaminda ku tin buraku habrí di Aru Parking. Ya bo sa. I nos amigo Etienne Jansen, Etienne Yanga ta kana rònt i ta wak si tur kos ta na òrdu pasobra e ta kana, e ta kana ku su tablet pa kontrolá si tur kos ta na òrdu i kla ta. I bo tin gana premio tambe, bo tin chèns di gana premio. Shownan tambe mi kere akordá bo riba Primito Pest Control, e raton matadó. Si bo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, etc. Rònt di bo kas, den bo kas, den bo negoshi, no ta problema. Primito t'ei pa bo, bo mes por kumpra tur insektisida ku bo tin mester i kla bo ta. Pasa serka nan na Dakota, nan ta warda bo na Dakota. Nan ta warda riba bo na Dakota pa asina bo kumpra bo insektisida i bo mes ta hasi e trabou. Si no bo ta tuma kontakto ku nan libremente pa nan atendé ku bo kosnan tambe. Tambe shownan mi kier a informá bo ku Gloria Gloria, entrante djesun di sèptèmber tin pelíkulanan nobo, The Long Walk i tambe Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba The Movie i tambe Infinity Castle. Tur esei tambe i tambe tin konsiertonan tambe riba e pantayanan di The Movies na Gloria, entre otro, di sèptèmber djesdos, djestres i djeskuater di Dino Fonseca, Back to the Eighties, Maná, Festival de la Canción de Viña del Mar 2024 y tambe Juan Luis Guerra 440 Entre Mar y Palmeras. Tur esey ta e Concert Week na Gloria. Mira bo por sinta trankilo, mira conciertonan sin ningun problema. Um, y esey ta di loke ta peliculanan cu a yega. Centro di Bario y Deporte Dakota, atencion! Manera stipula den Statuut di Centro di Bario y Deporte Dakota, e directiva ta yama un reunion general pa eleccion pa presidente y miembronan di directiva y esaki lo tuma lugar dia dies di september 2025, esta mañan, pa shet or di anochi. Si bo persona ta dispuesto ainda pa aporta na nos bario y forma Parti di un direktiva dinámiko, manda bo informashon, nòmber kompleto, adrès, posishon ku ta postulá, pa presidente, sekretario, tesorero, miembro di direktiva, i bo ta mand'é na e email centrobariodakota2023@gmail.com. Dakota ta nos, Bario Dakota tur dia. Anto dia kuater, kuater di òktober, atencion, pasobra ta bai tin un anochi, un atardi, riba un djasabra, dia kuater di òktober, un djasabra, bo por bai selebrá òf disfrutá un rato, disfrutá un rato ku bachata i salsa, bachata i salsa ku Tita, bachata y salsa cu Tita na fan na final di caya. Bia pasa e prome edicion tabata tremendo. Well, esaki ta e di dos edicion. Mike's Super Disco ta bay ta on y ta un ambiente total. Bia pasa ta bachata so, tabata bon bishita. E bia kende ta combine bachata y salsa cu Tita aya na fan Fan ku ta warda ariba bo dia kuater di oktober di sinkor pa nuebe ora riba un djasabra bin disfruta na final di Kaya Grandi i pasa rato hopi hopi dushi mes. Si bo ta un amante di biyar tambe bo bin hunga biyar. I esaki ta un siguiente evento ku tambe nos ta bai kubri. Esaki ta bai ta dia diestres pa dieseis di november e ta bai ta na Neiba, na Neiba y ta un competencia di bodybuilding organisa pa localnan, esta tanto Giovanni Arends ta na cabes, tambe Michael Livingstone cu ta un tracker importante den e proyecto aki hunto cu gobernacion di Neiba y nos lo bay tey tambe pa haci cobertura aki pasobra tin localnan tambe, esta di e hende di Aruba cu tambe ta participa den e competencia internacional aki organisa pa Rubianonan y gobernacion di. Neiva, Colombia. Nos a yega na final di otro noticiero. Bo tin algo mas pa pasa, Patrick? No, mi ta claro, man. Bo ta cla, bo ta cla caba. Ok, shownan, danki pa tey. Y mañan cu Dios su poder nos lo tey un biaha mas cu otro noticiero di Enfoke. Bay poco poco. Un hende a pidi mi manda un sunchi p'e awe, mi a bis'e oke ta bon. Promé ta ta djaluna djaranson djabièrnè. No, pero esaki ta un un Ñapa. ñapa, un ñapa. Ku un hende bisa mi, mi ke un sunchi, awe mi ta Hopi mand'e bon. pa, mi ta mand'e p'e. Tremendo. Asina ta. Bo tin ku kumpli ku bo oyentenan. El tira besitos. Asina mes. Aruba danki, bai poko poko. Te mañana. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. In this neighborhood, we love bright and bold colors. So make your home the standout on the street. A little splash of color can make a big impact. And at Koiman, we have everything you need to paint it bold. Primer, paint, rollers, brushes, trays, drop cloths, and more. Let's get painting! Visit us in store or online today at koimanbv.com. Everything you need to paint it bold. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin strès, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi. Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu. training y coaching. Bo compania ta start cu Qredits.